Cä yɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth ba rɛl gɔɔy rɔ kɛ nandi Kuoth kɛl. Ni cäŋ, ni cäŋ, ni cäŋ. Ma kɔn moc kɛ dit ba kulo kɛ ma latdä. Cɛ gɔaa ciɛ mari. Malɛ, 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 wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, malɛ, Nuäär kä ŋuan, malɛ. Nuäri Bodiɛw, malɛ. Nuäri Doctor Machar, malɛ yɛn. Biba, biba, biba Doctor Machar. Biba dee ni diaal kä Southern Sudan. Biba acting chairman Wiyet, biba. Gɔaa ɛn ben ɣän kɛ tin diaal ɛn kɔn ɛn ci nɛy diaal ben kɛ kɛ. Kɛ ɣöö la lɔcdu aŋook kɛ gua̱n ti thi̱n. Bɛ ruac baaŋ jɛ li̱i̱ kuth. Mi thil kui̱c gua̱a̱ŋ wi̱i̱ thi̱n. Kɛnɛ bäkɛ ɣä mi bä. Ba comdä bɛ nyɔk ɛ mathin. Bä wä kä tin diaal ɛn kɔn ɛ wa̱thi̱n kä mi cɔali political riɛm ga̱y. Ti ŋuan ti ba bak kɔ ti ca baŋ ni wän. Kɛnɛ kɔn ɛ bä wä thi̱n. Mɛ nhiam ba wä kä kɛ kui̱ ruac Kuɔth kɛ kɔrɛ. Ba kulɛ wä kä political riɛm ga̱y. Ɛnɔnɔ. Kä mɛn bikɛ ɛlɔ̱ŋ ba kɛ wut mi cɔali Colonel Michael Dak Riek. Jɛn nhiam ɛn bäkɛ ɣä. Jɛn ɛn bäkɛ ɣä wut ɛmɔ mɛ ruac kɛ kui̱ wut ɛmɔ cɔali General Thɔr Gaŋ. Jɛn ɛ wut Kööbä kɛnɛ General Thɔr Gaŋ kɛɛl kɛ wuni Kööbä. Ba kulɛ ben kä duŋdɛ jɛn, duŋdɛ jɛn a jɛn daa nhiam. Ɛn bäkɛ ba tin kɔ̱kiɛn tɔ̱ni bäkɛ kulɛ wä ruec. Mɛ nhiam ɛn ba tuɔk ruacdä. Ba ben kä ruac Kuɔth. Ba ben kä ruac Kuɔth kɛ tukdä kɛ ruac. Ba ben kä ruac Kuɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä nɛy diaal ɛn kɔn ci ram ɔ cɛ rɔɔdɛ rialikä cɛ buɔkdɛ gɔ̱r cɛ Kuoth ɛ pal thi̱n. Kuoth cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ cakɛ yiëë kɛl. Kuoth cɛ nɛy diaal cɛ ram a cakɛ cɛtdɛ. Cɛ ram a ka̱m pi̱kɛ wec ɛn tëë thi̱n ɛ cɛ kɛ cak thi̱n. Cɛ i̱ ka̱m lua̱ŋdan ɛ bi rɔɔdu pith kɛ jɛ. Along way kä generation in dan cɛ yɛ cak thi̱n. Mɛni gua̱a̱th in dan bɛ ɣɔɔdɛ ma̱a̱t kɛ jɛ. A jɛn Kuoth ɛ kɛɛl ɔ ɛn cak nɛy diaal ɛ pɛɛr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. A jɛn ɛn cak nɛy ti bo̱o̱r. A jɛn ɛ cak nɛy ti ca̱a̱r. A jɛn ɛ cak nɛy ti ca̱a̱r dho̱rikiɛn guäthni ti gööl. A jɛn ɛ cak nɛy ti bo̱o̱r dho̱rikiɛn guäthni ti gööl. A jɛn Kuoth ɛ kɛɛl ɔ. Community ni diaal ɛn kɔn ɛ cɛ nyɔk, ca nyɔk ɛ mat jɔɔdɛ. Cak ɛ jɛn tin diaal ɛn kɔn ɛ ti kɛ power ti nyuɔn nyuɔn. Jɛn dan ɛ ci power kiɛn ci kɛn thilɛ power, thilɛ buɔ̱m kuunh tin tiani mi wä kä 100 year kiɛ 50 year kiɛ 20 year. Thilɛ jɛ. Bi tekɛ Kuoth ɛmɔ mɛ ci rɔɔdu mɛ moc ji̱ kɛ benefit ɔ. Power ɛ tɔɔt ɛmɔ mɛ moc ji̱ kɛ benefit gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. As long 20 year kä rɔadɛ. A cäŋ ti kɛ 50 year wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kiɛ ti kɛ run ti kuɔr. Cɛ run kuɔr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ kɛ bi cop kɛɛl kɛ ji̱. Bɛ i̱ moc kɛ run da̱ŋ wäl kiɛ run ti 20. Ɛn power ɛ ca ka̱m imɔ kɛ kɛ ni̱n ɛ tɔ̱ tɔ̱. Bi ni̱n ɛ tɔ̱ bikɛ thuɔ̱k, mi cikɛ thuɔ̱k bi power bɛ thuɔ̱k, bi luɔc. Ciɛŋkä nɛɛni diaal tëë te kɛɛl kɛ ji̱n i̱ wal. Ci bi wä kä run ti kuɔr kiɛ run ti kur da̱ŋ rɛw kɛ jɛ ɛn power ɛmɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ jɛn da̱a̱n ɛn ci nɛy ti pɛl pɛl tin ci Kuoth kɛ kulɛ ka̱m kɛɛl. Ɛ ci kɛn kɛ kulɛ bä gɔ̱r i̱ yɔɔn ca gɔ̱r ɛ la bok. Ɛ bi wee tëëkɛ bok power kä mi gɔ̱a̱r kɛ piny duel gɔ̱r kä ŋi̱eec jɛ gaat ti tiani. A weni kä mi ci run ku wä ba wee tëëkɛ power ɛmɛ la̱t kɛ jɛ nɛmɛ, la̱t kɛ jɛ nɛmɛ. Kɛ ci power ëë cɛ ka̱m gua̱a̱th ëëdan cɛ thuɔ̱k. But ba kulɛ ben nyɔk mi kua jɛ ben ŋi̱eec. Kä ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ kɔn ɛn ci ŋɔak ŋa̱c. Kä kɔn nɛy ti cɔl i̱ Nuääri. Thilɛ kɔn ti ciɛ tɔ̱tɔ̱ni. Kɔn ŋäc kɔn ni Kuoth Nhial. Power diaal tëë kɔn tëë ci bɛ lɛt kɛ ciɛ manidan. Ji̱ kunh kɔn ɛ nyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n cikɛ thuɔ̱k. Thilɛ Kuoth bumbum kä kɔn mi tekɛ power mi ŋot kɛ mi kua guɔ̱ɔ̱r kä kɔn mi ŋa̱ckɛ thilɛ jɛ. Ci kɔn ti kɔn kɛ gök. Ti kɔn kɛ gök, gökdan. Cɛ ben kɛ run ti ŋuan. Ti la ka gɔ̱a̱r kɛn tɛmɛ. Ba gɔ̱r i̱ wa i̱ 1930 ni. Ci jɛn gua̱a̱mɔ ɛn ëë bekɛ gökdan. Gökdan bekɛ pek mi bɛɛr. Jɛn ëë bekɛ jɛ. Kɛ gökdan luaak ko̱r lɔ tok a cɛ jiɛɛn ko̱r ëë tɔt ëë ca tok ɛ tëë thi̱n. Kuiyɛ ka nɛy diaal i̱ mac wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ba ko̱r in di̱i̱t bɛ nööŋ mëë cɛ jiɛɛn. Kä ca wun mi di̱i̱t. Kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë tok kɛ jɛ. Ɛn ɣöö bɛ tekɛ power. A gua̱a̱th mëë kä nɛy ti ŋuan ken ŋɛ ni tekɛ ŋäc kä duɔ̱ɔ̱r mi gɔ̱a̱r kɛ ŋɔak. A gua̱a̱th bɛɛr mi ka̱n kɛn ni gɔ̱a̱r piny. Kɛn ŋɔaani gökdan cɛ gɔ̱a̱r tok wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛ gɔ̱a̱r tok wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Luɔt ɛ ɣöö cɛ mɛp. Danɛ kual lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n walɛ cɛ gɔ̱a̱r piny. Jɛn kual cɔl i̱ tuɔɔn diŋ. Ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal ram a jiɛn bɛ wä thur bɛ bɛ gɔ̱a̱r dhɔrɛ. Ram a jiɛn bɛ wä thur bɛ bɛ gɔ̱a̱r dhɔrɛ. Luɔt ɛ ɣöö cikɛ buɔ̱m jekɛ walɛ. Kä gök kɛ ca ka̱m kɔn. Ca buɔ̱m jekɛ walɛ kä gök kɛ ca ka̱m kɔn. Ɛn tɛmɛ A wa jɛn mi ti guur kɛ mut. Mi ti guur kɛ mut. Mi tëë kɛ mut gua̱ndɔɔŋ mun tëë kɔn tëë di̱t kɔn. Mɛn tɛmɛ ca i̱ bɛ dap kä America ba i̱ jiök. A muɔɔr kiɛ guuri mëëdan i̱ gua̱a̱ri la tëë kɛ mut. Nɔmɔ bä biɛ wä lat bä biɛ wä lɔth gua̱a̱ muɔ̱ŋ kä dumɛ wi̱i̱ thi̱n ji̱n gat. Ba i̱ gäcä ti yɛn kɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi thilɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ ka̱n ɛmɛ lɛŋ dhɔrun ɛ ɣöö ti yɛn kɛ mi lot yɛ. Cäŋ muɔ̱ɔ̱ŋ nɛy diaal ɛn tekɛ ŋäc. Ciɛn bi cu cɔl ɛ tɛm mi ji̱ ram ba cɔl. Ok, bi cɔl. But bi cɔl kɛ gua̱t tɔt. Cäŋ muɔ̱ɔ̱ŋ nɛy diaal ɛ tekɛ ŋäc. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Luɔtdɛ ɣöö cia ruaci. Cia ruaci kɛ ŋuɔmɔ. Kɛ ɣöö di thilɛ ji̱ luɔt. Kiɛ ji̱ cɔalɛ dɔ̱ŋ tëëkɛ mi tɔt bɛ bi mathin. Bä kulɛ wä kä mɛ latdä. Kanɛ kɔn ŋäc diɛw jɛ ɛn ti gua̱a̱r dɔ̱diɛn mi nänän. Ani ci te kä US. Ɛnɔ. Tɛmɛ ba ruac tamɛ kä mɛ ti kɔn thi̱n. Ba ruac kä ŋäc tamɛ kä mɛ ti kɔn thi̱n. Kä ba ruac kɛ kui̱ pal kɛ before kanɛ wä kä tin kɔ̱kiɛn. Ci Yecu kɔn jiök cɛ lar guam. Malɛ. Hello. Malɛ, malɛ. Malɛ mi gɔaa. Malɛ. Tɛdɛ mal yɛn kuäär. Mal ni. Oh. Cɛ gɔaa, cɛ gɔaa lɔŋ, kɔn bä kɛ conference bä kɛ Facebook ni kɛ ta̱a̱ mɛ walɛ nɛ mi ta̱a̱ kɛ Libya, lakin ci kɔn ben jɛny ta̱a̱ kɛn kɔn mɛn jɛ bä. Ɛn ta̱a̱ kɛ Europe. Oh, thank you. Ci Kuoth jieth. Yeah, ci Kuoth naŋ kɛ mal. Jɛn. Jɛn bä nɛrɛ yɛn ɛ diaal ti nhial tɔ, ci lɔri cɛ te ŋän bä ca kɔn ni yɛn kulɛ kɛɛr ŋän bä yɔ dɔŋ mi jɔɔr bä thiɛk thiɛk. Jɛn. Yeah, mɛn daan cä ruac tëë ram mi ci ni ruac, mi ram mi ja̱ŋ, mi te kɛɛl kɛ nɛ kɔn ja̱ŋ thuɔ̱k. Nɔnɔ mi te kä Jubɛ ŋuam mi. Ɛnɔ. Fɛ mɛn cɛ latdä, mɛn kual go̱r nɔ bä ben nhial kä jiɛ, kan kɔn jiɛ ko bä ben kä jiɛ, jak ni jiɛ kɛ request. Wä cɛ tëë lɔcdä, kä cɛ rɔŋ bä ko dä ran biɛt kɛ jɛ, mi cɛ jɔɔc nɔ, mi cɛ ran liŋ, mi cɛ kɛ nɔ. Thank you. Ɛnɔ. Jɛn ni kɛ kui̱ yio̱o̱ni ti jiäk tin, ti ci kɔn kɛ nɛn cɛ ŋa̱dan kä social media ti piŋ ti ca kam na tɔ. Ti ca kam na ti wa, waŋ ko̱r ti. Ɛ jɛn i̱ yio̱w tɔ ca kɛ thiäŋ te ni diɛn diaal kɛ nɛy tɔ kɛ kui̱ kɔ gua̱a̱th in bɛ jɔɔc in rom ko̱r inɔ. Dee kɛn in siap dee kɛn in lɛl la bar kɛ rɔɔdiɛn jɔk. Kä dee kɛn kɛn tɔ̱tɔ̱ inɔ kɛn yio̱w tɔ dee kɛn kɛ ba̱ny piny. Ala yɔ ben nɛn kɔn dee rɛ kulɛ jɔc kɔ dee kɛn kɛ wɛɛr piny kɛn yio̱w dee nɛ kɔn kulɛ ben lɛt la ciɛ ku kɛn yio̱w la thol kiɛ ciɛ ku kɛn kɛ la kuak la kuran la kueny kä inɔ. Guamɔ bɛ cu jɔc ko bi kɛn macdiɛn in, ca kulɛ la mac cɛth kä mɛn dee wak nath kulɛ kuk kä kɛc wak nath. Dee kulɛ tekɛ tam dee kɛn kulɛ yɔt kɛ jɛ ko dee rɛ jɔc te na cuŋkä kä bi na rɔ̱diɛn dol ko yio̱w bi kɛn kɛ wɛr kä piny. Ɛn ram mɔ ci wɛ lat ruac mi ci ruac mɔ lakin ŋän thilɛ ŋän ɛ ti ŋuan ti guurä. Cɛ dee luɔ̱ŋ bä ko dee lat mi cɛt kɛn mɔ ni ŋä mɛ dan cɛ dee go̱o̱r dee yɔn ji̱ kä messenger dee lat di. Ko kɛ conference ni wän lakin cɛ cu jɔc ko te ci Kuoth rial kä bä ko ci jek ti kä live bä mi. Nɔmɔ jɛn dee mat thin nyɔk, mi rɔc, mi rɔth dit i̱ cuɔm nɛ kɔn bä. Dee rɛ jɔc ko dee kɛn la liŋ mi cɛt kɛ nɔmɔ ni. Nɔn. Ci lɔr cɛ tɛth, ci lɔr cɛ tɛth, jɛn tɔt mɔ, jɛn go̱r, jɛn kap nhial. Diɛ bä loc piny, bä loc piny, bä ku liɛŋ piny gɔm. Thank you, thank you. Ɛ message mi gɔaa lɔŋ. A kuäär mal kä puɔthi. Ɛ message mi gɔaa lɔŋ. Cɛ gɔaa. Bɛ kɛn ɛ liŋ ɛn tɛmɛ ko ba share, ba share, share jɛ. Share jɛ, share jɛ, share ma. Ti kɔn kɛ message mi bumbum. Mi gɔaa lɔŋ. Mi ca lar kɔn a gatdan bɛ nyɔk mi kuecɛ rɔ pi̱i̱t ɛn tɛmɛ. Ko bi yɛn a wä liŋ guäthnikun diaal ti yɛn thi̱n share jɛ. Ɛ message bumbum kä message ɛn dan ɛn liɛŋ a jak gɔaa yɛn nɛy diaal ɛn kɔn ɛn bi wä gua̱a̱ köör. Kɛ köör ɛ ruɛdi guäthni diaal. Mɛn ca lat kɛn jur ba lat yɛ gatdan nyɔk kum mi kucɛ rɔ pi̱t gat gan. Bi bä rɔ kulɛ gak raar. Ok, gua lɔŋ. Mɛn latdä ŋän mɛn daan tëëkɛ ram mi ci ni ruac mi a bä kulɛ tɔ̱ɔ̱cni. Nɔnɔ ram mɔ mi ci ni ruac jɛn tëë kä Jubɛ. Ram mi mɛy lɛ mi te kä Jubɛ mi ja̱ŋ dhol ja̱ŋ ni puɔ̱ny. Nɔnɔ mɛn cɛ lat, cɛ lat kɛ kui̱ yio̱w ni tëë kɔn la yio̱w tëë jiäk tëë cɔal kɛ yio̱w ti ci kɔn kɛ nɛn cäŋ nan kä social media. Inɔ jɛn in yio̱w tɔ̱ mi cɛ jɔɔc kɛ ko̱r, jɔɔc kɛ mi burum. Inɔnɔ bi kɛn yio̱w tɔ̱ bi kɛn kɛ wɛɛr piny la ci kɛn kɛ bi yuɔr piny. Ca kɛ yɛn, ca kɛ yɛn. Bi kɛn kɛ wɛɛr piny la kɛ ti bi ti ŋuan bikɛ rɔɔdiɛn wɛɛr kä piny. Inɔ bikɛ rɔɔdiɛn kulɛ bar jɔk. Bar yɛn jɔk mɔ kɛ rɔɔdiɛn bɛ kulɛ wɛɛr tɛ kɛ bikɛ rɔɔdiɛn kulɛ rial kɛ kɛ ma cɛth kɛ diɛn dan. Mɛn cɔl kɛ cɔl kɔn ɛ kɛm kɔl bä kɛ wä derɛ wäŋ nath rɛ kɛ kulɛ wä ka̱c i̱ yɔ. Bi nɛ kɔn kulɛ ben busy ni gua̱a̱ mɛ kɛ wä ca tɔ̱tɔ̱ nɛn piny. Bi kuak lɔ kuany inɔ. Bi na rɔ̱diɛn dhol kɛ ɣöö bi ram ɔ wä wëë gua̱a̱mɛ wëë rɔ kuenyäkä, bi ram ɔ jiɛɛn wëë gua̱a̱mɛ wëë rɔ kuenyäkä. Inɔ ɛnɔmɔ bi kɛn kulɛ tekɛ chance mi wä bi kɛn mi ci ɛnɔmɔ bi kɛn kulɛ yuan na. Inɔ ruac mɔ cɛ lat, cɛ lat ɛlɔ̱ŋ, cɛ lat kä ŋa̱thɛ ji̱ kɛn mi kɛn duɔ̱ɔ̱r mɛ lat. Gat rɔ la nɛy ruac lɛ kiɛn la nɛy lan ti kɔ̱kiɛn kɛn duɔ̱ɔ̱r mɛ lat kɛ kui̱ kumɛ kä diɛn ɛmɔ. Kɛn ja̱a̱ŋ kɛn ɛmɛ lat. Inɔ cɛ ŋi̱i̱c ɛlɔ̱ŋ cɛ lat. Inɔnɔ ɛ jɛn ɛn. Thank you. Cakɛ kɛ wä bä ben nhial ɛn mɔ. Ci lɔcdä tɛth. Cɛ gɔaa bi rɔ ku gak raar. Ba liŋ kä bi Kuoth ala lo̱cnikiɛn diaal. Thank you ɛlɔ̱ŋ. A liak wek kä kuar kuar. Gɔaa, ci lɔcdä tɛth gɔaa. Gɔaa. Ɛ message mi gɔaa lɔ. Message mi gɔaa. Ɛ message mi gɔaa lɔ ŋa jay. Ɛ cɛ gɔaa ciɛ ma guɛ ni Kuoth Nhial. Gɔɔydɛ kɛ Kuoth la rɔɔda liakɛ. A kuac kɛ gua̱a̱n bethin message gɔaa ci ben kɛ Kuoth Nhial rɔɔdɛ ku thuŋ liakɛ kɛn ni tekɛ minute. Kɛ ɣöö jɛn te la̱t kɛ kɛ tɛ̈ jɛn te a rɛydiɛn. Ba wä kä jɔwä naan la̱tdɛ kɛ kui̱ palkɛ. Kɔn Nuääri diaal. Ɛn walɛ mɛn walɛ. Banɛ pal kɛ dhɔran. Kɔn nɛy ti cɔal i̱ Nuääri. Banɛ pal kɛ gök kiɛ ca ka̱m riɛt. Kɛ kɔn ca kɔn ka̱m ram mi tekɛ messenger kamdɛ kɛnɛ Kuoth. Mi ca lɔ gɔ̱r jɛ. Kuoth gɛɛkä. Kuoth Nuääri. Kuoth Southern Sudan. A jɛn banɛ thiec ɛn walɛ mɔ. Mɛ cɔal i̱ Kuoth kuc. Mɛ ci ma Kuoth mi wa wee kä Israel. Kɛ ji̱ Israel bäkɛ ko̱r ci kɔn Kuoth yɛn bi lɛ thiec. Kɛ bäkɛ ko̱r. Bäkɛ ko̱r. Jɛn i̱ cia nɛn pan i̱ cikɛ thany kɛ Salva Kiir Mayardit. Kuoth ëë juɔc kɛ raar mëëdan. Kɛ cikɛ ben kɛɛl kɛ Turkey ni wal. Kuoth ɛ juɔc kɛ raar kä lɛn. Ɛ bi lɛndan ɛ bɛ te baaŋ ɛ walɛ ɛ cäŋ ka̱n ɛ la̱t ti kɔn rɛydɛ, rɛy kui̱ni, rɛy thɔɔli, rɛy ca̱ŋ. Kä gaŋ ɛ kɔn ɛ jɛn ɛ banɛ thiec. Kɛ ɣöö Kuoth wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ yiëë. Kɔn ci nɛy ti cɔal i̱ Nuäär cikɛ kɔn nyuɔ̱th ciaŋ pal kɛ cieŋ nhial. Mi ci wä gua̱a̱r dɔ̱diɛn ba yi lak mi bi cieŋ ba wi̱cdu wuɔ̱c pi̱w ba ciök ku lak. Ɛ jɛn pal ëë ca ben nyuɔ̱th naath. Ɛ kɛn ji̱ Israel. Kɛ jɛn pal ëë tëë kɔn i̱ wal. A pal ëë ni bi kɔn kulɛ cɔl wut dɔ̱diɛn ɔ mi ca dap rɛy Nuääri. Mi ɛ Kuoth Nhial, ɛ jɛn Kuoth Nhial ɛ ŋäc kɔn ɛ mɛ jäl kɔn kɛ yiëëdɛ. Ɛ jɛn Kuoth ɛ naan lɛp cäŋdɛ dhɔran. Ɛ jɛn Kuoth ëëdan ëë ca lat kɔn i̱ gɔ̱a̱rɛ. Kä latdɛ ŋɔak kä lo̱k gua̱n dɔɔni kɔn ɛ. Ɛ Kuoth ɛ diɛn bi kɔn ɛ wä go̱r gua̱dɔ̱ŋ. Kuoth cä kä mandan ɛ cak nhial kɛnɛ piny. Ɛn kualɛ cɔl i̱ Dɛŋ Tɛth kä wä kɛnɛ cɔl i̱ Jakuɔp ɛ kui̱diɛn. Banɛ jɛ cɔl ɛ walɛ. Kuoth ɛn cɔal i̱ Dɛŋ Tɛth rɛy wec kä Junub Sudan. Kɛ ɣöö gök kɛ ci ŋun riɛt gök ɛ tëë ci ŋun ci wä ji̱th käda. Kä go̱o̱r nɛy lua̱ŋ ëëdan ëë ci ka̱mɛ. Ɛn ɣöö bɛ succeed ɛ walɛ. Kä kɔn nɛy den ciɛ bɛ liŋ. Kɛnɛ jur tëë kɛn dɔ̱ŋ ci li̱w. Go̱r kɔn palä ma guänh kɔn diaal te kɔn diaal thi̱n. Mi ciɛ kaŋ. Kä ca rep kɛ kac. Lat ni puɔ̱ny ri kä min ci jek. Palä ɣöö wä kɔn ro̱o̱dan kɔak. Kɛ ruac ni kɔn kɛ jɛ ɛn Kuoth Nhial ëëdan ëë jak messenger. Mi cual i̱ riɛt kɛ kui̱ go̱kä. Kɛ ɣöö gökdan cɛ lat ni kɛ thilɛ mi ci kɔn ɛ la̱t rɛydiɛn. Thilɛ mi ci kɔn ɛ nhɔk mi ci succeed. Thilɛ jɛ. Cɛ kɔn ba̱ny biɛ. Kɛ ɣöö bɛ lua̱k guk kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ci kɔn ɛ bi nhɔk. Ca biɛ ca mɛr. A wa bɛ riaw, wä bɛ riaw cɛ ŋot kɛ mi. Cɛ bath. Kä la̱t jɛ kɛ mun. La̱t jɛ kɛ mun. Cuɛ pakä ka̱n a riaw kɛɛliw. Ŋot kɛ mi jɔɔc ɛmɛn tɛm. Kä thilɛ pɛm mi ca lätdɛ. A luaŋ mi tini dee wä go̱o̱r dhɔr dɔŋ. A luaŋ mi tini mi dee bath. Ka luaŋdɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n dan. Ɛ bi kɔn wä lim ni dhɔr dɔ̱diɛn. Banɛ dhil pal kɛ Kuoth muɔ̱ɔ̱n Junubä Sudan, Kuoth mi la Kuoth gɛɛkä. Ëë ci gökdɛ nööŋ ɛ jɛ la palan. Kɔn nɛy diaal ɛn kɔn ɛ ŋa̱th kɛ jɛ ɛn ɣöö gök kɛ ca ŋun. I̱ ja̱ lät ɛmɛni ɛn walɛ. Ɛ jɛn ɛ banɛ luɔc duer ɛn ɣöö lɔcdu kɔc kä nɛy. Kä puɔ̱nydu ji̱n Dɛŋ Tɛth ëë ci gökdɛ ŋun ɛ lɔcdu kɔc kä nɛy. A ben ni ji̱ rɛy dhuaara, a lät ni ji̱ rɛy dhuaara. Käm ni nɛy luaŋdu ɛ ji̱n, kɛ tin diaal ɛn kɔn ɛ ba la̱t. Ɛn ni cia nɛn ji̱ Ithɛrɛl cikɛ yio̱w ɛ nööŋ. Mi ti kɛn kɛ Kuoth puɔ̱ɔ̱r kɛn ŋun nööŋ kɛn yio̱w ɛ mat kɛn rɔ kɛ gua̱n tɛ̈r. Wiaa kä Kuoth Junubä Sudan. Wiaa kä Kuoth Nuääri. Wiaa kä Kuoth gɛɛkä. Ti kɔn kɛ run ti kuɔrɛ te wi̱c kɛ Christianity. Ti kɔn kɛ kɛ rɛy wecdan. Ɛn Christian cɛ na lat ɛ jɔr. Kɛ cɛ lar ŋɛ̈thɛ ni Kuoth Nhial. Cɛ na lat jɔr kɛ ŋa̱th cɛ lar ŋɛ̈thɛ ni Kuoth Nhial. Mɛn la dɛɛkdä kɛ jɛ jɛnɛ. Thilɛ ram mi ŋɛ̈th ni Kuoth Nhial mɛ dee rat dɔ̱diɛn moc kɛ riɛk. Kɛ Kuoth Nhial ɛ kɛl. Kä Yiëë ɛ kɛl. Yiëë thilɛ ram mi car. Yiëë thilɛ ram mi bo̱r. Yiëë thilɛ waŋ mi dɔ̱ŋ. Yiëë thilɛ puɔ̱ny mi dɔ̱ŋ. Yiëë ɛ kɛl. Ɛn Yiëë mɛ jɔɔc ɛ ba yi jiök i̱ woc rɔ dhɔru ci Yiëë. Ɛn cä kuën kɛ Baibol i̱ tëë Baibol mi ciɛ lar Baibol ɛ kɔn ɛ kɔn ka guic kɛ guäthkiɛn. I̱ wa mëë ca woc ni kumɛ Ethiopia i̱ ɣöö ti kɛn kɛ Baibol mi ka̱n kɔn nyuak ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ mac kɛ na. Ka̱n ɛ Baibol an kɔn Junubin. Pal nɛ Kuothdan i̱ ca moc. Ëë tekɛ gök ɛn jɔɔc ɛ ruac ni thokdɛ, ruac jɛ kɛ thokdɛ la jɛn. Kɛ Kuoth Nhial. Cuanɛ ŋɛ̈th mi ca gɔ̱r ɛ ram mi dɔ̱diɛn. Ci mɛn ti kɛn kɛn ji̱ Ithɛrɛl ŋɛ̈th kɛn mɛn ci raan ɛ nɛn ɛ la jɛn. Mɛn ni yɛn bä bia ŋɛ̈th mɛn daanɛ cia nɛn ɛ la yɛn. Jɛn tɔrɔ mɛ dee mat yɛ mɔ. Palɛ palɛ ŋuɛ ba palɛ nɛmɛ i̱ cɛ thilɛ cɛ i̱ tɛn. Ŋundɛŋ puɔ̱nɛ cɛ lar i̱ jɛn i̱ cɛ ruac i̱ kɛ ji̱ tuacni tin ci ro̱o̱diɛn moc kɛ kɔn i̱ tuacni. Ci ca pal kɛ kɛ puɔ̱nydɛ latdɛ jɛn kɛ lɛpdɛ. Kɛ ɣöö ci wi̱cdun to̱l kä mi dɔ̱diɛn. Ɛ tëëkɛ ji̱ tuacni tin kɔn ci ro̱o̱diɛn moc tuacnikiɛn i̱ bi raan ri̱ŋni kɛ ben kuëŋ nhiamdɛ bɛ wee kuoth ɛ thi̱n. I̱ ka palä ni Ŋundɛŋ. Bi gök mi ben kɛ gökdɛ kɛ pɛmkɛ bɛ ben i̱ palä ni Jesus. Bɛ ben guakɛ aleluya kɛ ŋuɛl kɛ puɔ̱nydɛ i̱ kɛ Jesus. Cäŋ ɛ da̱a̱nɛ ci Jesus thuɔ̱k puɔ̱nydɛ bɛ wä mac ni na. Bɛ yɛ wä mac wecdun. Bɛ yɛ wä nä wecdun kɛ cɛ ŋɛn Kuoth Nhial. Cɛ Jesus ba̱ny nhial. Ala yiëë. Cɛ da̱a̱rɛ bɛ luɔc piny mac ɛmɔn. Kä ca wä bɛ ram kä ci Jesus ca lar i̱ ram ɛ te dhɔrɛ. Ɛ jɛn in da̱a̱n in tekɛ kuth gueyni tin kɔn ɛ ci ben bi raan ben kɛ tuacdɛ. Bɛ bɛ lar ɛ ɣän ɛ ɣän kuäär Ŋundɛŋ. Ɛ ɣän gök Ŋundɛŋ. Ɛn täämɛ mɛn ci gua̱a̱thdiɛn cop kɛ kui̱ yio̱o̱nikiɛn tin kɔn in pal kɛn kɛ. Tin ciöl kɛ rɛw Ŋundɛŋ ɛ jɛ ci Ŋundɛŋ duɔth kä ruaadɛ. Kɛ ci Ŋundɛŋ ɛ lar i̱ ca dhɔrä, ca dhɔrä bä mat kɛ dhɔrä dɔ̱ŋ. Ŋundɛŋ ɛ jɛn i̱ ca dhɔrä bä mat kɛ dhɔrä dɔ̱ŋ. Ŋundɛŋ ɛ jɛn i̱ cu rat dɔ̱diɛn cu mac. Ŋundɛŋ ɛ jɛn i̱ kɛ yɛn gaat Kuɔth Nhial ɛn tëk. Cɛ nɛn puɔ̱nydɛ ɛn Ŋundɛŋ cɛ nɛn ca lar ɛ Dɛŋ Tɛth. Yɛn diaal kɛ yɛn kɛl. Junubä Sudan ɛ dhɔrun. Yɛn nɛy diaal ɛ tekɛ 64 tribe kä Junubä Sudan ɛ dhɔrun. Cuaru näk, cuaru nyier, cuaru mac. Ɛ ram ɛ nyuuth dhɔr in daan in tëë thi̱n ɛ lät ɛ thi̱n. Ɛn täämɛ cɛ ben duɔth kä ruaadɛ. Ci ji̱ yio̱o̱ni cikɛ wä kä kuth gueyni canɛ pal kɛ Kuoth ɣɔrɔ. Number one, ji̱ ram mɔ mɛ la Christian ɔ bi pal kɛ Kuoth anan ɛ cak nhial. Kä Junubä Sudan. Kuoth ëë la cɔalkɛ Kuoth Nhial, Kuoth Ca̱ŋ, Kuoth Yiëër. Kuoth ɛ woc juath diaal kä ŋun kuän. Kuoth ɛ ci ram mi dɔ̱ŋ mac kä moc kɛ buɔ̱m köör. Ɛ jɛn ɛ ti kɔn jɔɔdɛ. Kuoth ɛ mac naath ɔ. Kuoth ɛ jiök ni mɔ, jiök mɔ duali. Ci kɔn ɛ pal. Ji̱ ram mi pal kɛ ɣɛy ɣɔw wer kä ɣɛy ɣɔwdu. Ba kɛ pal i̱ Kuoth ɛ naan ɛ la Kuoth Southern Sudan kä Junubin. Kä Kuoth Nuääri, Kuoth gɛɛkä. Mɛ ŋot yi̱kdɛ cuŋ kä mɛn walɛ. Ca lɔ wɛ̈ɛ̈k kä Ithɛrɛl. Kɛ cɛ lar mëëdan i̱ jiɛn ɛ kä kuc ɛ ji̱ Ithɛrɛl jɔc ci wi̱cdu ruëëc. Ci wi̱cdu ruëëc ci ji̱ kuc. Kɛ cä wi̱i̱du liŋ jiɛn ɛ kä kuc. Ba pal i̱ Kuoth i̱ pal kɛ mëë jiɛn kä kuc. Ɛ ciɛ Kuoth ɛ mac kɛ na. Jɛn tɔrɔ bä pek thi̱n. Ɛ yɛn nɛy diaal in kɔn ɛ pal. Bɛ gok ni walɛ. Bä wä kä mɛn wathi. Ɛn tɛmɛ, wut naan in cɔal i̱ Kɛnɔl. Ba jɔw in daan in cɛ lat. Kɛ kui̱ wut kɛ mɛn cɔal i̱ General Thɔr Daŋ, Thɔr, cɛ la ni ni. General Thɔr Gaŋ. Puɔ̱ny gua̱a̱th cɛ la thin ni mɛ. Ci kɔn liŋ bä. Kä go̱o̱r ɣöö ba jɔwdɛ kulɛ wä liŋ la jɛn. Thɔr Gaŋ ɛ jɛn. Ma cin wut ta̱a̱dɛ kädä. Riɛt di̱t ŋa̱c wä ŋua̱a̱ bi rɛy a mɔth rɛy lɔk ma bä thiec. Ɣän ji̱n ci lɔk muc mi kɛl lɔk rɔ tha̱a̱ kɛ kä ji̱n ci jɔm kɛ da̱a̱n. Kuri ku beri na bɛ wa di wuth ni rɔ ma bi lɛr walɛ ji̱. Wä dɛrɛ dee lɛr kä lɔ wee kumɛ yɛ ŋaŋath. Ŋɔc ji̱n gua̱n ka yɛ ŋi̱i̱ni ɛn kac duŋ ma walɛ bi guut. A jɛ ruac in dee la̱r in thɔr gaŋ mi ci mɔc 24 thaa mi rɔɔd bala ku kä kumɛ gua̱th thiak kɛ ji̱ mɔ mi tɛɛ kumɛ wɛn a mi rɔɔd bala ku thi̱n ɛ ka̱n i̱ cop. Ɛn kɔk ɛ ruac in thɔr gaŋ. Cɛ ŋäc dan in kac kac ɛ kä wä yio̱o̱t. Nɛ nɛ. Cɛ gɔaa. Wut ɛmɛ la ɣöö gua̱a̱mɛ go̱o̱rɛ ni computer ni di naan kiɛ TV. Ɛ jɛn dee kulɛ guic ɛ gɔaa. Mɛn ci kɔn diaal ɛ nɛn kɔn Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw jɛn jɛ la baaŋ ɛ thil wa̱a̱ri. Jɛ la baaŋ ɛ thil but. Jɛ li jɛn kɛ ka̱kä ni kum thil ɛ but. But, but, but nan la jäl kɛ jiec thilɛ jiec. Mi la jiec. Kumɛ kä mi di̱i̱t mi ci kumɛ mɛn daanɛ ti kä mɛn ti kä Jubɛ. Kä a kuäär mi dee jal guɔ̱ɔ̱m mi thil but. Thilɛ yɛ. Thilɛ kuäär mi di̱i̱t mi wä ko̱o̱r kɛ tay tay ni ci mɛn ti mɛn jal a baaŋ kɛ ciökä. Thilɛ jɛ. Jɛn jal kɛ but bi dhil jal kɛ buni. Cäŋ a Gɛrɛŋ ma Biöör mëë dee la jɛl kɛ buni kä kɛnɛ mɛ rɔ ko̱o̱r. Mi wëë gua̱a̱th dec ni ɛn puɔ̱ny Gɛrɛŋ mi wëë gua̱a̱th dec ni buni kɛ la ka yiɛnɛ. Ko bɛ kulɛ nyoth iɛ lɛɛt. La bɛ kulɛ nyoth ɣöö lɛɛt ɛ cäŋ bä ni emergency ba jek kɛ la ɣöö lɛɛt. Jɛn puɔ̱ny dɛɛŋ kuäär ɛn daan ɛn ci rɔ ku lar yɛ kɛnɔl. Jɛ la baaŋ kɛ paat kɛ gua̱a̱th thil buni. Mi kulɛ thilɛ jɛn buni ci ji̱n puɔ̱ny ji̱n kɛnɔl. Mac kɛnɔl cien Michael bä ŋa̱c bä ŋa̱cni dak. Ji̱n kɛnɔl dak. Kɛ Michael ɛ ciöt gua̱a̱ndɛ go̱lkä ji̱n kɛnɔl dak. Ji̱n kɛnɔl dak rik. Mi kulɛ thil ni buni kä ji̱ cio̱kädu. Amɛndiɛn ba wä la̱t kä kööbä mɔ. Mɛn ba wä la̱t kä kööbä. Ɛ thil i̱ ji̱n wa̱a̱ri ɛŋu wa̱a̱ la̱t kä kööbä mɔ. Kä thualkɛ ni pa̱ny wa̱a̱riku. Puɔ̱nydu kä ruaadu ji̱n kuäär. Thualkɛ ni puɔ̱ny buniku kɛ kök. Ɛ kumɛdun. Ɛŋu bɛ kulɛ wä naŋ kä kööbä mɔ. Ɛn kumɛ. Kä thɔɔlɛ ni puɔ̱nydu ji̱ lɛɛtdɛ. Gaat Nuääri cuarɛ kɔk. Cuarɛ kɔk ta̱a̱m cɛ ben ci mɛn da̱a̱n ci ku ruac ni puɔ̱ny Kuɔth Nhial. Dɛŋ tɛth ruac thuɔɔdu ɛ jɛn walɛ. I̱ ci gua̱a̱r da̱a̱n thuɔ̱k. Mi cɛ kua̱r jɛn walɛ kä jäli kɛ pa̱a̱tku. Cu yɛ guic i̱ tëëkɛ mi tɔ̱diɛn bi lɔ nyɔk ɛ jek. Jäli kɛ pa̱a̱tku ɛn walɛ. Wi̱i̱ ko̱o̱r kɛ pa̱a̱tku. Guici jɛ kɛ gua̱a̱th tɔt mi wi̱i̱ ko̱r wä luäŋ a bi ku joc ɛn thɔɔr. Guici jɛ puɔ̱ny bieyni kuotdɛ kɔn bikɛ ben te puɔ̱nydu. Kua ba kɛ ben woc ba yi yiɛn kɛ kel bekni. Ba yi yiɛn kɛ kel bekni ba yi tɔw ba yi la̱th kä thiecin. Kɛ ɣöö ci ruac bi nyɔk. Lunyni jɔk pa̱ny bieyni kuotdɛ kɔn ba kɛ ka̱m raar ba yi yiɛn kɛ kel bekni. Ala ruac in ci lat ɛ jɛ ruac in naan in ca lat wec ɛ ruac ɛ thi̱n. Bi lɛŋni tëë ci nɛɛkiɛn kɛp kä South Africa. Kɛ buɔ̱m mëë cikɛ cop wec wi̱i̱ni ti nɛy thi̱n ti cakɛ bi yiɛn kɛ kel bekni. Ca kɛ näk kä thiecini. Kat kaatkiɛn kɛn ëë ca kul naŋ kä White House. Ti cäŋ nak kɛ raandun ɛ guici jɛ ciɛ ri̱i̱t i̱ thi̱n. Ɛ jɛ ruac ɛn da̱a̱n ɛ lat ti. Cu wee ti̱i̱ kɛ benefit kiɛ ti̱i̱ kɛ mi gɔaa mi bi ben kä ji̱ nyɔk thilɛ jɛ. A ci cuoth ji̱th kädu kɛ dääru kɛ waŋdu a cuoth ji̱th kädu kɛ ji̱thu. Mɛn läti kɛɛliw ɛ zero. Ci rɔɔdu näk. Ti kɔn kɛ ti ca nyoth bä mi ti kɔn kɛ nyuuthni ti tɔt ti kɔn kɛ ti ca nyoth. Mëëdan wä tɛ̈ɛ̈ näk kɛ dholi lɔɔkä. Kɛ Nyanya One. Cäŋ ciɛn ciötkiɛn bi biɛl a gua̱a̱. Ɛŋu cua lɔ ka̱m kä mɔ kɛnɛ dee ciɛ nɛk. A jalap ëë kukɔ nɛk kɛ ɣöö wa nɛk a tet wut mi cɔal a Abɛl Liɛɛr. Mëë ca ku nɛk ɛŋu cua ka̱m kä mɔ. Cua cu yiɛn i̱ Ga̱a̱c Tut ca go̱r ɣöö ba moc kɛ la̱t. Mëë cɛ wä rɛc. A ram ëë ciɛ nɛk ka̱n ɛ la moc kɛ la̱t. Mɛn ni mɛ cɛ ria̱r ɔ. Mëë ca Ga̱a̱c Tut bɛ nyɔk ɛ nɛk. Kän guɔ̱r Ga̱a̱c Tut ɛn cikɛ ɣä cieŋ nyuɔ̱ɔ̱n ba̱ny. Ɛ ram ëë ci Ga̱a̱c Tut näk rɛy lɔɔkä ɛ guɔ̱r ɛn yɛn ca lɔ ka̱m ɛmɔ. Ɛ duel gɔ̱rkä mɛn yɛn ca lɔ la rɛy lɔɔkä mɔ. Cua lɔ ka̱n ni kɛn nyɛt ni kɛn gaat diaal ëë kɔn cua kä lɔ ga̱r ala ja̱a̱ŋ, ala ja̱a̱ŋ buɔɔr. Kä cua lɔ ga̱r kɛ la ja̱a̱ŋ buɔɔr. Mëë teni wut i̱ cɔal i̱ Kuɔl Manyaŋ mëë tëë kuäärkä. Ɛŋu cua lɔ la̱t ɔ thilɛ jɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi ca jek mëë ci ja̱ŋ mëë cɛ lua̱ŋ buɔɔr mëë cɛ lua̱ŋ lɔɔkä mëë cɛ kɛp. Cua lɔ ga̱r ɛ gaatkiɛn. Ko̱ ci Kuɔl Manyaŋ cɛ luaak kuäär ɛn gua̱a̱mɛ ɣɛɛ li̱w thɔr ram mi ri̱t. Ɛmɛn diɛn cua lɔ jiäkä kɛ jɛn the last ɛn walɛ. Ɛŋu ba kulɛ jiäkä tomorrow? A ci wä ji̱th ni kɔnɛ ɛ jiɛk. Ɛn nɛmɛ ɛ kamdan kɛ ja̱ŋ ɛ ko̱k. Tiɛt ɛ riet ɛn bä nhial ɛ walɛ. Kä ci thɔɔr gaŋ kɛ lar pan kä jɛ ɣöö thilɛ ram mi go̱o̱nɛ yɛ. Kɔn go̱o̱nɛ ni dee cɛ jäl kɛ ka̱kɛ ci nɛy gaat ti tiani ci nɛy kɛ go̱o̱r. Ɛn walɛ ci yɛn ŋu lat. Ji̱n ji̱ kum mi nyuuth ɣöö kɛ nyuuth kɛ tin dee kɔn kɛ tit. Ruac ɛn ci lat kɛ nɔl. Duŋ mi nhɔk Kuoth ɛ ca i̱ dee nɛk dee ba̱r i̱ ji̱. Dee kumɛ kulɛ cop. A bi wut mi cɔal i̱ General Thɔɔr bɛ kulɛ wu bɛ kulɛ bɛ kɔmdɛ. Bɛ kulɛ nyɔk a rial ikä ti thi̱n ɛ guic i̱ jɛ. Ba i̱ kulɛ tui̱t ɛ jiäk. A ba yɛ nööŋ kɛ go̱o̱ri tin go̱o̱ri kä ba i̱ kulɛ dak. Bi kulɛ ŋa̱c i̱ jiäk. Ca i̱ dee nɛk. Bi treatment mi jiäk bi kulɛ lɔ jiäk. Bi ben kɛ gatdu mi ci gɔ̱a̱r, bi ben kɛ nyaadu mi ci gɔ̱a̱r, bi ben kɛ ciekdu mi ci gɔ̱a̱r. Mi dee lat jiäk ba pen lat. Kɛ ɣöö ci ɣɔr i̱ duɔ̱ɔ̱mɛ jiäk cäŋ ɛn dɔ̱ŋ. Kä kööbɛ puɔ̱nydɛ. Bi kulɛ ŋa̱c i̱ jiäkɛ. Ba i̱ moc kɛ kuän mi tɔt. Mi liɛp kɛ ni ji̱ ɣöö bi li̱w. Bi kulɛ wiɛɛ, bi kulɛ da̱ŋ, bi kulɛ tet ti bi gɔ̱a̱r piny. Ti bi lat i̱ duŋ nyɔk ɛ rɔɔdɛ kɛ luɔ̱c i̱ ciɛn dee ruac kɛ ruac i̱ dan. Ba tuɔɔkä mi ci nɛmɔ ca i̱ bi nɛk ɛ yäŋ bi na nyieny. Duŋ mi nhɔkɔ jɛn Kuoth Nhial dee bar i̱ ji̱ di yɛ kulɛ ben jiäk ɛ riɛk ɛmɛ kɛ ɣöö ba lɔ tuɔɔk. Kiɛ cäŋ bi li̱w bä ba lɔ lät kä gaatku. Wun mi cɔal i̱ Thɔɔr Gaŋ cɛ cuthni gua̱a̱m mi gɔaa. Ɛn jɛn ɔ jɛn tɔt ma dee luɔc mɔ. Jɛn kuäär. Tiɛɛkɛ mi tɔn mi ca lat. Tiɛɛkɛ gat i̱ ci gɔ̱a̱r. Cɛ gɔ̱a̱r kɛ duŋ wä lony. Cɛ lat ɛ ɣöö cɛ wi̱cdɛ waŋ ni lɛ kuk ɛ wa ci mar. Cɛ lat ɛ ɣöö wä lony mɛn cɛ gɔ̱r. Mɛn cɛ lat ɛ ɣöö ba kɛ nɛk kɛn diaal. Thilɛ mi göör kɛ cäŋ ɛ man bi lɛɛk. Ci niw kä wä lony ɛ riɛt in cɛ lar. Kɛ wä lony lat ni mi ca lat already. Salva Kiir Mayardit mɛn da̱a̱n ɛn bökä gaat kɔn. Kä da̱k ɛ mun wëë mun wëë luɛŋ kä nɛk kɛ nɛy diaal ɛn kɔn ɛ te rɛy muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn in da̱a̱n ɛn ci ben bä raar kä wut mi cuali wä luɔ̱ny thaabä. A jɛn ɛ da̱a̱n ɛ lät Kiir Mayardit ɛ. Kä jɛn ɛ nyuuth ɣöö nɛy diaal in kɔn ɛ pal kɛ Kuoth Nhial. Tɛnɛ kɛn ɛ pal kɛ Kuoth Nhial ɛ tëëk ɛ ji̱th ɛmɛ pal kɛnɛ ji̱th ɛ ja̱a̱ni. Mɛn ci ma ji̱th ɛ nhial. Kɛ ɣöö ciɛ Yecu. A jɛn Kuoth ɛn da̱a̱n ɛn mac kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn pal kɛnɛ. A jɛn Kuoth ɛn da̱a̱n ɛn bök kɛ naath kɛ jɛ kɛ jɛn Kuoth ɛn na̱k kɛ naath kɛ jɛ. Ɛ jɛn ɛ ca lar ɛ wä luɔ̱ny thaabä. Ciɛ niw. Kä ciɛ mi jiääk ɛ jɛn ɛ lät kɛnɛ ni wen. Kɔn ji̱ Kuɔth Nhial. Ɛn cuali Kuoth Yieekä. Ɛ jɛn ëë bä raar kɛ gaat i̱ pan kä jɛ. Mëë lat kɛnɛ kɛ jɛ kɔn pua̱nykɔ. Guänyɛ nɛy. Kɛ jiɛc ka̱a̱kä kɛ mɛn cuali dee Kiir. Thilɛ nɛy juac mi go̱o̱r nɛy ɛ näk nɛy. Thilɛ nɛy mi ca cak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi go̱o̱r nɛy ɛ dee nɛy ɛ bath. Ɛ nɛy jäl. Mɛni mi ci nɛy cuɔp kä ram ɛn pen kɔn kuän. Kä naŋ kuan kɔn raar kä jak kɔn kä can kä Jinubä Sudan. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r nɛy ni puɔ̱nydɛ. Nɛy tɔ̱ni kɛ kɛ la ji̱ Kuɔth Nhial tɔ. Kä kɛ kɛ nɛy den kɔn ɛ tekɛ wec. Ruac in ca lat ɛ wut mi cɔl wä luɔ̱ny thaabä. Ɛ jɛ ruac in an ɛ bök kä naakɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä ca lar. Ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n mɛn ca lät kä Nuääri. Ma latkɛ rɛy Lɔɔkä ɛn walɛ ma latkɛ kä Ji̱kɛny ma latkɛ any corner. Kä nɛy ti cɔal i̱ Nuääri ɛ duer. Ɛ jɛn ɛ ci wä luɔ̱ny thaabä latkɛ tetdɛ wä bɛ bɛ latkɛ tetdɛ. Ciɛ duer. Ɛ kɛ bee. Ba Kuoth Nhial ɛn da̱a̱n ɛn cɔal i̱ Kuoth Nuääri. Kuoth Junubin. Kuoth gɛɛkä. Ba ben jek kɛ kɛn. Mi ci la Kuoth Ithɛrɛl. Ɛ Kuoth kuc bi kɛn ɛ ben jek. Ba kulɛ ŋa̱c ciɛ wec Kuɔth ɛn ɛmɛ. Ciɛ wec mi wa Kuoth ɛ nööŋ dhɔr ɛ dɔ̱diɛn. Ben ɛ puɔ̱ny nɛn Kuoth Nhial cuɛ ben wi̱c cuɛ ji̱ guec ben jiök ɛ ɣän ɛ kɛɛl kɛ yɛ. Mi ca lɛ wä nɛn i̱ jaguar rɔ̱diɛn i̱ ci na cuuc puɔ̱nydɛ dap jɛ wi̱c. Kä Kuoth Nhial nɛɛnɛ ni wec ɛ ɣöö nɛy tekɛ nɛɛkɛ. Ti jälɛ kɛ kɛ kɛɛli kɛ gua̱a̱th ëë tuukɛ kɛ kɛ cak thi̱n mɛ nɛn walɛ. Ɛn jɛn ɛ yɛn ɛ diaal ɛ kɔn ɛn ciɛ lat kɛ duŋ wä luny thabu. Wä luny thabu cɛ gɔaa a bee. Tëëkɛ wut jäŋä mi ci kɛc. Wut jäŋä cɛ tok dɔl cɛ wut mi cɔali dhol mɛ cɛ dɔl. Cɛ wee wä kony i̱ tëëdi mɛ ci wä luny mɛ cɛ ruac. Wä kony cɛ ruac bi pɛl i̱ tëëkɛ wä luny thabu mi ci bɛ raar i̱ ba nuääri nɛk in diaal i̱ ba kɛ gut. Cɛ jɛn i̱ bi wä luny, cɛ jɛn i̱ bi wut mi cɔali wä kony, cɛ jɛn i̱ bi ruacdɛ pɛl kɛ jɛ. Wä kony mi ŋɛɛthɛ ni Kuoth Nhial. Ɛn cɔal i̱ Kuoth Junubin. Ɛn cɔal i̱ Kuoth gɛɛ kä mi ŋɛɛthɛ ni jɛ. A ca ŋa̱thɛ bi pɛl. Bɛ wut mi cɔal i̱ wä luny thabu. Bɛ win. Bi wä luny thabu bɛ luuth. Bi te ni riet in da̱a̱n in cɛ lar. Ɛ jɛn in da̱a̱n in bi lɔ kɛn kɛ nɛy ti cɔali tɛɛt kɛ jɛ tomorrow. Ku kɛn tɛɛt ɛ kɔn in jäl kɛ jɛ kɛɛl cikɛ tɛɛt ɛ kɔn in ti wi̱c. Tɛɛt in ti wi̱c tin car raan kɛ candɛ. Cuc kɛ cuɔcdɛ. Ci kɛn jäl kɛɛl kɛ wä luny thabu. Wä luny thabu cɛ thok de thok. Kɛ kɔk ni kuɛndɛ. Tɛ̈t ɛmɔ puɔ̱nydɛ bɛ lɔ tek tomorrow. Wä luny thabu kɛnɛ tɛ̈t kɛ te kɔn ti kɛn kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋkiɛn bikɛ dhil jiɛn. Bi mun bɛ lɔ duɔth ɛ mun tɛ̈t. Bi ŋäth ji̱ kɛ ni Kuoth Nhial. Ji̱n wut jäŋä mɛ naan kini wut mi cɔl i̱ wut kony kini Ki̱n yɛn i̱ dɔl ŋuɔ̱t ɛ wu kuɔnyɛ winner. Mi wëë cuɔ̱ŋ kä thuɔ̱k. Ɛ cɛ rɔɔdɛ bi yuɔth jɔk. Ji̱n wä luɔny ji̱n, wun mi cuali wu kuɔny mi wi̱i̱ cuɔ̱ŋ kä thuɔ̱k kɛnɛ. Ɛ cɛ rɔ bi luɔc yuɔth jɔk. Bi nɛy diaal ben tet kädu. Kɛ Kuoth ɛ cɔal i̱ Dɛŋ Tɛth ɛmɛ. Ɛ ni mi ci rɔɔdu woc. Ɛ jɛn bi tekɛ riɛk ɔ. Mi cuŋ yɛ la thir. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi jiäk kɛ tin diaal kɔn ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Diaal woc kɛ bi cuɔ̱ŋ ala ji̱n. Kɛ ciɛ Kuoth mi gua̱n kackɛ. Duŋdɛ nan. Kɛ ɣöö cɛ nyin kɛ jakä ti jɔk. Mi ci gua̱a̱th cop kɛ kui̱ kä tin cɛ rialikä cɛ kɔl. La cuŋ i̱ la thir. Kɛ ɣöö cɛ bä raar lɔcdun kä ci yɛn a ŋa̱c i̱ a jiɛn guutdɛ a raan ci misunderstand. Nɛmɛ ɛ jɛn gua̱a̱dɛ kɛ kɔn winɛ ri ni cak kɔn ji̱ Dɛŋ Tɛth. Kɛ ɣöö Kuoth muɔ̱ɔ̱nda kɔn bä kɛ kulɛ jiɛɛn bi ŋa Kuoth lɔ pal dhɔriɛn. Kɔn bä kɛ kulɛ jiɛɛn bi ŋa Kuoth a lɔ pal dhɔriɛn wä nɛy dhɔr dɔ̱ŋ. Kɔn bä kɛ Kuoth ŋa kulɛ wä pal bi nɛy wä ŋa̱c la pal kɛ di. Kä Kuoth Nhial la Kuotha. Bandɛ diɛn tiɛkɛ. Tëëkɛ mi ci tuɔɔk. Kɔn ɛn ni thok duëël kä kɔn Nuääri cɛ fail. Ɛn ni thok duëël kä kɔn Nuääri cɛ fail. Ni ɛ ɣän ci lɔcdä kɔc ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci dho̱l mi tɔt mi cɔal i̱ Kaŋ Makan. Ci Kuoth ɛ jaa cup rɛy muɔ̱ɔ̱n luɔl. Thank you. Ɣän mëë cɛ nɛn i̱ cɛ cop cä yiëë. Ko̱o̱m ma ta̱a̱ Kaŋ Makan ɛ cɛn ɛ tuath ɛ ɣöö bɛ tëk. Ko̱o̱m rɛy dhuaariɛn dan ɛn cɔal i̱ Ji̱käny. Ya da̱k kɛ liw ca lɔt, ca lɔt, ca lɔt, ca lɔt, cɛ rɛ ni kɛ ŋa̱t. Cɛ rɛ ni kɛ rɛl. Kɛ ɣöö kua̱c ɛ dhɔr ɛ dee ɛ nyuuth thi̱n ɔ. Ɛ dee ɛ niɛɛn ɛ bɛ baak. Ɛ dee luäŋ kɛ ga̱ŋ. Kɛ ɣöö ca lɔt kɛ liw. Ɛ wut mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit. Ni ɣöö cɛ wä rɛy lɔɔkä nɔmɔ cɛ gɔaa. Ɛ bi gɔɔy ɣɔaa wä jiäk ɛn thɔŋ. Kɛ ɣöö ni cieŋ cɛ da̱k. Ni cieŋ cɛ da̱k. Ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö cä nɛn cɛ cop mun lual. Thank you. Ɛn jɛn mɛn dɔ̱diɛn. Ɛ tɛmɛ kɔn Ji̱käny. Canɛ da̱k. Kɔn Ji̱käny kɛ kɔn mɛn kiɛɛr. Thilɛ cieŋ ba lar dhɔr mɔ ji̱kɛ kɔn diaal. Ci yɛn ɛ nɛn panä jɛ. Riey nhial ɛ ŋa̱t ni tëë ca naŋ. Ɛ ɣöö latkɛ jɛ cakɛ dee naŋ kɛ ɣöö kɛn ba kɔn kulɛ wä bökɛ kɛ tän. Cakɛ jakä cum ni kä Nathir. Cikɛ cum ni kä Nathir. Kä ti general diaal ti kɛn wi̱c. Mɛni kua̱rkiɛn. Ti kɛn wi̱c. Kä cikɛ cop ni kä Nathir ba kä wä deth kiɛ cakɛ kuthung deth bä wunɛ. Kä riɛth nhiali. Kɛ riɛth nhiali kiɛn kɔl a kɛn ben kɛ riɛth nhiali UN. Cakɛ kuthung deth bä ŋa̱ ŋa̱c. Kä kɛ ŋa̱ ni thop kɛ tɔ. Thop kɛ kɔn. Thop kɛ kɔn. Kɔn Ji̱käny ɛ kɔn pɛl kɔn kɛnɛ kɔr. Ɛ kɔn pɛl kɔn kɛnɛ kɔr. Kɛ ɣöö te rɛydan kɛ can. Kɛ ɣöö can mi cɛ i̱ mɛk. Can mi cɛ i̱ mɛk la ruac i̱ ŋäc i̱ ŋɔak kä ci can mɛk ni ji̱. Can mi cɛ i̱ mɛk la wi̱i̱ ŋäc i̱ ŋɔak. Kä ci can i̱ mɛk. Kɛ ɣöö can cɛ mi bɛc bɛc ɛ guicɛ. La guicɛ ni pɛlɛ ba wä moc kɛ la̱t. Ɛn täämɛ ca kä naŋ ba kä wä deth. Bi ja̱ŋ mi ben kɛ kɛ run kɛ riet nhiali bikɛ kɔn mi bök. Bi kɔn kulɛ wä bɛl iŋa kä lät ikɔn. Kä kɛ kɔn generali kɛ kɔn kua̱r wi̱i̱ni kɛ kɔn deecni. Kä thilɛ mi lät kɔn. Ɛ tɛmɛ kɛn kua̱r diaal ɛn kɔn tin ci ro̱o̱diɛn jiäk. Ka kɛ ɣöö ti kɛn kɛ fɛɛrɛ jɛ mɔ kä kɛ nuääri. Cikɛ rɔ mat kɛn diaal kä ji̱ kɛn diaal. Cikɛ rɔ luɛth gui̱i̱ wäthnikiɛn wä kɛ thi̱n. Jiɛn kɛn ni kä Gambɛlɛ ni kä Larɛ ni kä wä kɛ duɔl kɛ duɔl mi ca Lar agɔaa. Pal kɛ nɛy te kɔn in kual i̱ cɔl i̱ ji̱ ɣa̱c ɣöö tɛn thuɔɔk. Ci naar ɔ kak dɛɛr i̱ tëë ji̱ ɣa̱c ɣöö nɛmɛ kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö kac kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö tin kɔak kɛ Kiir. Tin nɛ kɛn kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö kä cikɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö. Duni ɣöö kɛn ji̱ da̱a̱r ca kä lan i̱ wal ɛ gökdan. Ji̱ da̱a̱r yɛn ɛ tɔ̱ bi ŋa̱c gɔaa mi ruac ci nɔ bi ŋa̱c ɛ jɛn ji̱ ram ɛ ca lar. I̱ ji̱n raan da̱a̱r ɛ gökdan. Ŋot ɛ cɛ bi succeed ɛ mɛn ci la̱t. Mɛn ci la̱t kuackɛ ji̱ ŋa̱ckɛ ji̱ cɛ bi succeed. Ci ben ni riɛkdu kä ɣöö bi riɛkdu bɛ ba fulfill ɛ Kuoth Nhial. Nhɔkä jɛ kiɛ lökä jɛ bi puɔ̱ny ni ji̱n tomorrow. Kɔn Nuääri diaal ci cäŋ ben kä ci ko̱r in jɔak ci ben. Kä ko̱r in jɔak ɛmɔ kɔn diaal in tɛɛr ruac kɔn i̱ banɛ pal, banɛ ŋu kulɛ pal kä kɛ kɔn ji̱ tɛɛr gööli. Mɛn banɛ pal kɛɛl ɛ mɛn diɛn banɛ pal. Ɛŋa bi kulɛ pal ɔ? Kuɛ la ŋa, kuɛ la ŋa, kuɛ la ŋa, ŋa bi kulɛ pal ɔ? Kä ji̱n ti kä ɣa̱c ɣöö ti ram ɛmɛ tëë kä ɣa̱c ji̱. Kä yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö kɛl ti ŋak ɛmɛ ti wi̱cdɛ kui̱c ɛmɛ ti wi̱cdɛ kui̱c ɛmɛ. Bi Kuoth kɔn kulɛ liŋ adi. Gaat Ithɛrɛl mëëdan in la kɔn a guic in ca gɔ̱r. Mëë la Kuoth a ruac kɛ Muthɛ tëë cäŋ mi ci yɛn ɛmɛ liŋ mi ci Kuoth ruac kɛ gaat Ithɛrɛl. Bɛ kɛ jiök ɛ pal yɛn ɛ palɛ. Muthɛ jɛn i̱ la bɛ la puɔ̱nydɛ. Kɛnɛ Iron. Jɛn i̱ ku Iron la bɛ la thok bɛ ku lar i̱ kɔn diaal kɛ mëë ca lat ɛ Kuoth Nhial la ɣöö ɛn ɛ yiɛn bi nɛ wä pal. Mɛ ɣɔɔkɔ mɛ gaatkɔ. Ba pen ba jiök nö ɛ kuääri ci na bä pal. An palɛ jiäkni ram mi ciɛ latdɛ. Kä kɔn Nuääri. Kä moc kɔn rɔ kɛ kɛɛth ala kɔn. A wi̱i̱ lar ɣöö ti kɛ cɛy tɛn ni wi̱i̱ ŋäth ni ji̱thɛ mi kui̱c duel Kuɔth ɛ nööŋ kɛ jɛ thi̱n. Kui̱c gua̱a̱n pɛn ɛ thi̱n. Gua̱a̱n pɛn ɛ thi̱n kui̱c i̱ ca gɔ̱r. Bia ŋa̱c nɛmɛ kɛ kɔrɛ bi gɔaa ni gat i̱ ŋɛɛth ni pɛl pɛl buɔ̱ŋni. Mi mëë yɛ ŋɔ̱a̱ŋ kɛ kuën buɔ̱ŋni yɛ wä te ram mi. Ko̱o̱m buk ɛn pɛl ɛn jɔak kä buɔ̱ŋni diaal. Ɛ ɣöö leni rɔɔdu kä. Ɛ ɣöö gui̱cni ti rɔ kɛ ram bi kuak ku bɛ yar. Gaŋ rɔɔdu kɛ ɣöö ca i̱ bi nɛk bi rɔɔdu go̱o̱r ti bi nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m wä nɛk anan. Kɛ kɛn pɛl dɔ̱ŋ diɔ̱k ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ pɛl dɔ̱ŋ mi leny ŋu dɔ̱ŋ kɛ ɣöö jɛ lia̱a̱ the last one. Kä mi ci tekɛ kuak bi cuŋ a ci ji̱n Kuoth kärɔadu. Kɛ ŋi̱ci ta̱a̱ŋdan bi nyin ku rialikä kɛ jɛ. Ŋa̱nhɛ Kuothdan i̱ cɔal i̱ Dɛŋ. Tɛth ala cɛɛk ɛn ci kɔn cak kä Junub Sudan ŋa̱nhɛ jɛ ni kɛ lɔc kɛl. Kɔn i̱ diaal in kɔn i̱ guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Kɔn nɛy tin guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ gööli. Kɛ yɛn nɛy ti 20. Kɛ ɣöö ca kɔn ka̱m ŋuɔ̱t mi bumbum mi bia duɔth. Ɛn bä ja̱l kɛ riɛŋ mi thil raan. Ɛn bä ja̱l kɛ riɛŋ mi thil raan. Ca nɛy diaal put kä piny. Mi bi ji̱n raan ɛn walɛ nɛmɛ a ciɛ bi go̱r ba i̱ puɔt piny ŋɛth Kuoth Nhial ɛn cɔal i̱ Kuoth cak. Bi ja̱l kɛɛl yɛn ɛ riɛŋ mi thil raan kɛ ci bi puɔt ci bi puɔt. Ɛ ɣɔaa wä pal kädɛ. Kɛ ɣöö thilɛ mi bɛ lot. Kɛ ɣöö teni pal luk a gua̱a̱th. Wut tëë pal cɛ ŋi̱i̱cdan mëë wä na duel Kuɔth mëë wä na gua̱a̱th köör. Wut tëë pal. Pal ëë cɛ lath a ɣöö kɔn ni ti nɛy kɛ göök mi ca ka̱m nɛy. Ji̱n Kuoth Nhial. Ci göök tëë ca ka̱m gaat Ithɛrɛl. Wut tëë pal. Ca ŋɛth a kur ci ni tin kɔn ɛ muɔc kɛ yio̱w ɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛ jɛn kärɔa ŋɛth rɔɔdɛ mɔ köö ci Kuoth Nhial wek kä jɛ la tiɛp lɔaacdɛ. Kɛ jɛn i̱ luäŋ ɛ pal i̱ cäŋ i̱ jiök ɛ nɛy diaal i̱ wuɔc i̱ kumɛ ni wi̱i̱dun. Kɛ ɣöö bi Kuothdun ben kä yɛ. Ciɛ Kuoth Ithɛrɛl ɛn i̱ palɛ Kuoth palɛ ni Kuoth muɔ̱ɔ̱n lual. I̱ ca ka̱m kɛ Dɛŋ Kɛth. Kɛ jɛn i̱ moc kɛ buɔ̱m. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n cu Kuoth dhɔl kɛ ɣöö jäli kɛ yiëëdu. Mɛ ka̱m ji̱ dhɔr ɛn daanɛ ta̱th ji̱ thi̱n dhɔr ɛ ŋuɛny kɛ mun thi̱n. Mɛ ca yiëë ben yuɔr thi̱n. Kɛ ɣöö yiëë wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ kɛl. Kɛ ɣöö yiëë kɛ merɛ. A thuɔp. Yiëë thuɔp kä Kuoth Nhial. Cɛ yiëë mɛ wä yuɔr nɛy ti cɛ yiëë mɛ wä yuɔr mun mɔ cɛ yuɔr mun mɔ. Ram ɛn daanɛ ci yiëëdɛ yuɔr mundu a bɛ i̱ tɛth ɛ bɛ ruɔ̱ŋ ɔ la raan ɛ bi ciɛk kɛ la jiath mi tekɛ waŋ kä tekɛ dɛy ti camkɛ kɛ ji̱ ram mi dee duɔl lat bi Kuoth pal ɛ mun ɛ cɛ i̱ cak thi̱n ɔ. Kɛ ɣöö jɛ la mundu mɔ. Ɛ jɛn bi Kuoth pal rɛydɛ mɔ, ɛ jɛn bi lɔcdu tɛɛ rɛydɛ mɔ. Ci Kuoth bi liak kɛ ci wä wec dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö wec dɔ̱ŋ ci bi ŋa̱c. Thilɛ Kuoth wec dɔ̱diɛn di ŋa̱c dee ji̱ ben kui̱r ɛ bɛ dee ku kui̱r. Thilɛ jɛ. Ci na ben wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn nɛy dee kɔn ɛ ci ben wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn. Ɛn tɛmɛ ci na ben pal wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn. Jäli kɛ gaat ci gaat ben tekɛ riɛk. Ca gaat ben dap cikɛ ben tekɛ riɛk. Ci na ben tekɛ riɛk. Kä palkɛ ni Kuoth. Kuoth ɛn ca ben jiäk i̱ wa i̱ Kuothiɛn mi naŋ kɛn ɛ kɛn. Kä bikɛ na ben nɛk kɛ Kuothiɛn. La lɔcdu a tekɛ carɛ bɛ tekɛ tiɛpɛ bi lar i̱ Kuoth i̱ ba thi̱n. Kuoth i̱ cakä dhɔra. Kuoth i̱ cak maar kɛn gua̱a̱r. Kuoth i̱ cak gua̱a̱r dɔɔŋ. I̱ biɛ ti dɔɔr gua̱a̱r ta̱thi̱n. Ci Kuoth i̱ ci ben jek kɛ Baibol i̱ ci yak. Ci ŋɛ̈th i̱ gua̱a̱r yɛ ca i̱ moc kä luaŋ thi̱n. Kɛ ɣöö teni ji̱n kɛ luaŋ kɛ gua̱ndɛ. Walɛ ni mɛ mi kɛ yɛn 20. Mi kɛ yɛn ɛ idaar. Mi kɛ yɛn ram kɛl kä Junubä Sudan kä Nuäär kä Gɛɛ. Pali ba laŋdu liŋ. Ba nɛy ti ba dhɔri woc tet kɛ cɛy tɛn kɛ cio̱du. Ji̱ ram kɛl ɛ ŋɛ̈th rɔɔdɛ mɔ. I̱ ŋɛ̈th Kuoth Nhial. In cɔal i̱ Dɛŋ Tɛth. Mun gɛɛkä. Thiecɛ ɛn Kuoth ɛn daanɛ tekɛ yiëë bɛ kɔn diaal luny. Rɛy ri kä mi ti kɔn thi̱n. Kɛ ɣöö ca kɔn kam gök kɛl. Ci gök da̱rä. Ca ŋun ɛ la gök kɛl kä Junubä Sudan. Mi thilɛ gök dɔ̱diɛn mi ca nyɔk ɛ ŋun jɔɔdɛ. Gök kɛl. Mi kɛn tëë cɛ lat kɛn ya lat kɛ jɛn ɣöö bikɛ lɔ tuɔɔk. Cɛ lat ɣöö ba guäŋ Ŋundɛŋ ba lɔ näk lat ni jɛn. Ci ram mi dɔ̱ŋ. A ɣöö ba da̱ŋ lo̱ naŋ kä ba luɔ̱c jɔk lat ni jɛn. Jɛn ci ram mi dɔ̱ŋ. Kɛn tin diaal in kɔn lät kɛ ro̱o̱diɛn lat ni jɛn kɛ lɛpdɛ ci ram mi dɔ̱ŋ. Ka̱n a gɔ̱r, ka̱n a lɔ thɛm, ka̱n a lɔ tɛt ala mun ɛn tɛt kɛ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ka̱n a lɔ tɛt. Ci mɛ la ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n a jiɛn a gua̱a̱n ci raan gua̱a̱th thi̱n a yi wi̱cdɛ tiath. Wëë tɛt, wëë tɛt, wëë tɛt i̱ tëëk ram ba wä jiök wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n i̱ ba ben thur. Ba ciɔak wä jiäk i̱ ba ben thur. Ba mun ben jiäk i̱ ba ben thur. Ba ben lar i̱ wa i̱ kɛ cɔw tëë wal i̱ pɛlɛ nɛ kɛ cɛn ɛmɛ gɔ̱r ci kɛn. Ci kɛn ruac ni jɛn kɛ lɛpdɛ. Gök ɛ bä cieŋ nhial. Kä ca kam nyiŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kä kɔn nɛy ti cɔal i̱ nɛy ti naath. Tëë ca lat kɛn diaal cikɛ ben. Tëë ca lat kɛn diaal lat ɣöö bi nɛmɛ tuɔɔk, bi nɛmɛ tuɔɔk, bi nɛmɛ tuɔɔk. Tin wa gɔ̱r. Ɛ kɛn ji̱ nɛy dee kɔ̱kiɛn kɛ ti jiɛn kä kɔn. Kɛ ti jiɛn kä kɔn. Thilɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ mi jiɛn kɛ thi̱n. Jiɛn kɛ kä kɔn kual luŋ i̱ ɣöö bakɛ nyoth. Cua gat ɛmɛ bän dapɛ cieŋ mi thil mi ci dɔ̱ŋ. Cua wee ca wä dapɛ mi tɔt. Kanyni. Cuanɛ rɔ buɔth jɔ̱ɔ̱r kɛ ti nyuɔ̱n nyuɔ̱n ti guic kɔn ji̱kiɛn wä kɛn kɛ mi ler kɛ la thiöl. Wanɛ kä Kuoth cak. Wanɛ kä Kuoth cak. Wanɛ kä Kuoth cak. Cu wee ci duŋdä jiɛɛn. Inaŋ ni ɣɔk lakä bä wä luny jɔk wee kä mi del. Cua wee ca ji̱th ɛ wä dap kä mi del kä Ithɛrɛl. I̱ cua bän dap kä Ijip i̱ kä cua luɔc jɔk. Wa naŋ kä mi del. Yɛn. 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 Ji̱ ram ɛmɔ ma ŋäth Kuoth Nhial lɔ. Please wër muali. Kɛ ciöt Kuɔth in tëk. Ca bi lɔ moc kɛ ŋɔak. Ci na ŋɔak ɛ tɛyni. Ci na ŋɔak kɛ biɛ tɛɛ. Biɛ lar ɣöö bä pal. Ji̱n Kuoth Nhial ëë ŋun gökda. Kɛ ɣöö kä nɛy pal ŋäcni wal. Ca wä moc kɛ pal ti kɔ̱kiɛn. Ci nɛy ŋa̱c ɛ tɛk gula Kuoth mi ben ni nhial. Ni kä ji̱ ji̱n Kuoth in dan in cɔal i̱ cɛɛk. Ku ben ni kɛ pal wä pa̱ny. Ku ben ni kɛ lua̱ŋdu pa̱ny. Ku nɛy lät ikɛ la ji̱n. Kɛ ɣöö thilɛ ti go̱o̱rɛ. Jɛn ëë cɛ la̱t kɔn mëë thaar kɛ pɛth ëë ci wä. Ɛn ɣöö thilɛ yaŋ mi lɛl ɛ go̱o̱rɛ nyɔk. Mi cia yaŋ jiäk kä muɔc ni jɔkdɛ kɛ pi̱w. Kɛ ɣöö banɛ tekɛ maar. Pi̱w tëë la la̱th kɛ nhiam nath. Pi̱w tëë la la̱th kɛ ciök ni nath. Ɛ jɛn ɛ cɛ luɔc kɔn. Pi̱w tëë la kɛ na duel kuuni. Ɛ kɛn ɛ cɛ luɔc kɔn. Cualɛ nɛŋ nikɛ. Yaŋ a cia jiäk ɔ. Bia näk ala wee cam yɛn, wee yɛn cam ni duŋdun. Mɔ jɛ jɔk däk a pi̱w ko bɛ yɛ lak. Ko ca kɔn nyuɔth pal. Banɛ pal i̱ Kuoth Nhial. Ɛn jɛn ɛmɔ. Tin diaal in kɔn in kueth kɛ rɔ. Kɔn ji̱ kuethkä. Tin kueth kɛ rɔ̱diɛn. Ci ji̱n yɛ pi̱i̱ni. Kuänh du kɛ Riɛk Macar. Ɣän Salva Kiir Mayardit ciɛn bi kuɛth kɛ ŋa̱ jɛ ca lɔɔth. Salva Kiir Mayardit ciɛn bi kuɛth kɛ ŋa̱ jɛ cɛ li̱w. Cɛ li̱w. Ci kuäär ci gua̱a̱th kuäär kädɛ cɛ thuɔ̱k. Gua̱a̱th ëë ca ka̱mɛ a Kuoth Nhial cɛ thuɔ̱k. Ci latdɛ rɔ̱ŋ. Ɛn walɛ nɛmɛ mi ku yɛn wiee i̱ kɛ bi̱i̱ ci jiɛn. A ria̱ŋda ci thuk tiɛɛdɛ ɣöö yio̱w thɔthɛ rɛn thokdan. Ca puɔt i̱ kɔp nikɛ. Ala ɣöö ka̱m kɛ ni na thiŋ. Kɛ ɣöö ci buɔ̱mdiɛn yɛ thuɔ̱k. Thilɛ gua̱a̱th ji̱ kɛ yio̱w thi̱n ɛ nyɔk. Ka̱m kɛ ni yɛ tiɛɛc kɔaŋ. Ca buɔ̱mdɛ ma buɔ̱mdɛ ca naŋ. Ɛn ciɛn bi kuɛth. Nya ga̱a̱ny ɛ lɔra. Ciɛn bi kuɛth kɛ ɣöö ci yɛn thuɔ̱k, ci ruecdun cɛ thuɔ̱k. Ɛ jɛn ko̱r ɛn jɔak. Kuanɛ jɛ lip. Kuanɛ jɛ lip. Wee yɛn ɛ wee juɔc raar wi̱c. Bia cu lɔ ti thi̱n. Kä mi ɛ wec Dɛŋ Tɛth. Mi ɛ ram mi la kuänh wen kä Europe, kä US, kä Africa, kä bɛ biɛt ɛn cäŋ. Bɛ biɛt ɛn cäŋ. Ɛn ciɛn bi kuɛth. Köö ŋa̱thɛ jɛ ɣöö Dɛŋ Tɛth puɔ̱nydɛ mɛn daan ɛn ci wec in daan la̱t kɛ kui̱dä. Ci gua̱a̱th cop. Kɛ ɣöö bɛ luny ya̱a̱ni. Kɛ ɣöö bɛ luny kä buɔ̱m wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä can wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ca go̱l kɛ jɛ ni gua̱n. Kɛ ɣöö bɛ luɔ̱ny maar kä kɛ jɛ. Bɛ ka̱m juc mi ci juc ëëdan ëë kämɛ ji̱ Ethiopia. A bikɛ tekɛ wec in walɛ. Cɛn bi kuëth kɛ ji̱ i̱ kɛ tëëkɛ Riɛk Macar mi ci kuɛth. Ɛ wiɛɛ kä ji̱ kɛ ɣöö ci gua̱th ci kuän thuɔ̱k. Kuoth ɛn daan ɛn la̱tkɛ la ka̱rap ɛn walɛ. Kä la̱tkɛ la telephone cɛ ben. Jinubä Sudan ëë duŋda. Kuakä diaal kɛ nyin kɔ. Ko̱rɛ kɛɛliw bi tɛr jɛn ɛn Dɛŋ. Bɛ göökun kɛnɛ mɛckun diaal bɛ thukiɛn gäk. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi ni̱nɛ. Gɔaa ni ɣöö canɛ pɛl. Kɛ ɣöö run ɛ wä kɔn diaal wä mi̱th kɛɛl. Biɛ ŋa̱c i̱ Kuoth ɛn tëk. I̱ tëk ɛ gɛɛ. Kɛ Kuoth ɛn tëk a Kuoth Nuääri. Kä ram mi ca poth cɛ bi guɛl. Ram mi wä run wä cop kɛ run waŋ. Ɛ kɛn ɛ kɔn thiɛy. Ram mi jäl kɛɛl kɛ Kuoth ɛn tëk. Kɛ jɛn kuri cin ɛn thuɔ̱k. Kɛ jɛn ɛ ŋa̱thkɛ ɛ cɛɛk. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi jäl kɛɛl kɛ Kuoth Nhial mi la dual. Thilɛ ram mi jäl kɛɛl kɛ Kuoth Nhial mi dual dual. Thilɛ ram mi jäl kɛ Kuoth Nhial mi la na kɔk. Kɛn ti kɛn yio̱o̱kun. Kɛn ti kɛ yio̱o̱kun nyam mi gɔaa. Kɛn ti ni mi cakɛ guic ɛ gɔw kualɛ kui̱c dɛ bɛ cɛ lɛt ɛ gɔaa. Ni ɣöö wa yio̱w puɔt ɛ kɔɔpi. Yio̱w da̱a̱pni. Wec ɛn tekɛ da̱a̱p ɛn bör. Kɛ da̱a̱p ɛn läŋ. Kɛ da̱a̱p ɛn ca̱r. Kɛ da̱a̱p ɛn tekɛ biɛl diaal. Kɛ liɛɛth ɛn te piny baaŋ. Kɛ jiath ɛn da̱a̱n ɛ la̱t kɛ yio̱w. Kɛ pa̱ny pi̱i̱ni. Kɛ ley den te piny. Kä wa diecnikiɛn moc kɛ puɔt kɔpɛ ni mäni ni. Ɛ dhuaal mi ŋäthä. Ɛ dhuaal mi ŋäth. Ɛ mɛn dhuaal kɛ yiëë ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ciɛ mani kiɛɛr. Yɛn dee kiɛɛr. Yɛn gaat kiɛɛr. Puɔ̱ny kuäär kä kiɛɛr. Ɛ dhual mi ŋäth. Wa yɛ ka̱m puɔt ikɔpɛ ni wi̱ec muɔ̱ɔ̱nä. Kä te ni yɛn kɛ original in kuaŋni. Ɛ kumɛ. Ɛ dee yɛn ɛ te tap tap ɛ tëë Riɛk Macar mi kueth yɛn. Ɛ jäl dee ni kun ɛ thilɛ kɛ wa̱a̱ri. Kööni thokdiɛn ɛ ɣak. Wä ŋa̱t ɛ wä. Kɛ kakä ni ti ji̱ rɛt. Ti jäl nyɔɔkiɛn cuŋkä. Ti ca gɛr. Kumɛ mi ti kɛ 20 year. Mi cäŋ a duɔɔp thilɛ jɛ. Tëë yɛn a ben a ŋɔ̱ɔ̱ŋ a ruac yɛn. Ba gaŋ ɛ kiɛɛr mɛ nɛy. Ɛ nɛy ba gaŋ kuäär kɛ jɛ. Ɛ nɛy. Kuanɛ ko̱o̱r kä kuth kɔn diaal kä Kuoth a jɛn Kuoth a kɛl. Wiaa ko̱o̱r kä kuth juri kä Kuoth a jɛn Kuoth a kɛl. Kuoth mi cuali Dɛŋ Tɛth kä ruaadɛ. Kuoth mi cuali Dɛŋ Tɛth kä ruaadɛ. Malɛ. Hello, yaŋ kɛnɛ. Tɛ gɔl Macar, but bye, but nɛ rɛ ji̱. Thank you. Kɔn ya dee la kuany Kuɔth. Kɔn ya dee la kuany ran ɛ. Kɔn kuany Kuɔth ya dee la kuany ran kɔn wä ri both din liep. I̱ Kuoth rɔɔdɛ ri jath thiep bä luc wi̱i̱ jiö do̱r duel. Ci nɛy dee la kuany ran kɔn wä ri both din liep. Kɔn kuany Kuɔth ya dee la kuany ran kɔn wä ri both din liep. I̱ Kuoth rɔɔdɛ ri jath thiep bä luc wi̱i̱ ri jiö do̱r duel. Mi Kuoth rɔɔdɛ ri jath thiep bä luc wi̱i̱ jiö do̱r duel. Ca kɔ juɔc dɔɔr wecda min te liɛth. Ku tol a buɔth le tuɔr ya nyaŋ kiɛŋ. Ɛ dee thuk a lat. Ya thiep. Kɔ juɔc dɔɔr wecda min te liɛth ku tol a buɔth le tuɔr ya nyaŋ kiɛŋ. Ci wiee ni jiö rɛy dee kɛ luth kɛ ŋany. Ca dee cuth, ca dee. Kɔn ya dee la kuany ran, kɔn kuany Kuɔth ya dee la kuany ran, kɔn wä ri both din liep yi Kuoth rɔɔdɛ ri jath thiep bä luc wi̱i̱ jiö do̱r duel. Ci kɔc. Ca kɔ juɔc dɔɔr wecda min te liɛth. Ku tol a buɔth le tuɔr ya nyaŋ kiɛŋ. Ci wiee ni jiö rɛy dee kɛ luth kɛ ŋany. Ka ka̱a̱c raar ka kec bal ka kuäcni kuëny muny muny. Ta̱a̱ kɛ rul i̱ nya juɔc duɔth. Ɣän ta̱a̱ kɛ rul i̱ nya juɔc duɔth. Ta̱a̱ kɛ rul i̱ nya juɔc duɔth ka raar cuɔr yɛ nya luaŋ naath. Kui̱ tɔp thar kui̱ bɛ di̱i̱t. Ŋä lap muk thul cieŋ yɛr kɛ go̱jaŋ. Ka ka̱a̱c raar ka kec balɛ ka guäcni kuëny muny muny. Ta̱a̱ kɛ rul yɛr nya juɔc duɔth. Ka rɔɔd cuɛ riɛk nyɛ luaŋ na kui̱ tɔ̱ thar kui̱ bɛ di̱i̱t. Ŋä la muk thul cieŋ yɛr kɛ go̱jaŋ. Duɔc rɔɔdu kɛ yaw. Ji̱n duɔc rɔ kɛ yaw ɛ duɔc rɔɔdu kɛ yaw yäŋ bi loth tieŋ yɛr pɛr nya kulaŋ kedi. Duɔ̱ɔ̱r rɔɔdu kɛ yaw yäŋ bi loth tieŋ yɛr pɛr nya kulaŋ. Ŋän ya yɔc kä car. Ŋän ya ŋä yɔc kä car ka pieth ɣän tɔɔr gɛɛdɛ. Pieth ɣän ɛ wi̱i̱. Cä nya tɛŋ kän ya nyiemä na. Thok jɔŋ ni nya nyɔɔdär. Ciöl kä ŋä miɛ kɛn thiep kɛ nya ji̱r wä rɔc ni. Nyuur ala nyuur yim bi Kuoth luɔ. Thank you. Canɛ dee mɛ la kuany ran ni kɔn kuany Kuɔth kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ti̱ti̱ nɔ. Ram ma duɔ̱ɔ̱r rɔɔdɛ nɔ. Jɛ nɔ ni ba bɛ lar ji̱. Ci lɔcdɛ tɛth. Kɔn ya dee la kuany ran ɛ kɔn kuany Kuɔth ya dee la kuany ran kɔn wä ri böödin liep yi Kuoth rɔɔdɛ ri jath thiep. Ɣän bä luɔc wiɛr jiö do̱r duel kɛɛr ni na. Ɣän a guɛy ni ji̱ na ŋuän mi na iwɔ wuniɛn. Yi Kuoth rɔɔdɛ ri jath thiep bä luɔc wiɛr jiö do̱r duel. Ya kɔ juɔc dɔɔr wi̱cda min te liɛth ku tul a buɔth le tuur ya nyaŋ kiɛŋ. Ci wiee ni jiö rɛydɛ luuth kɛ ŋany. Ka ka̱a̱c raar ka kec bal ka guɛcni kuëëny muny muny. Ta̱a̱ kɛ rul yɛ nya̱a̱ juɔ̱c duɔth. Ka rɔɔd cuɔr yɛn yɛ luaŋ wä nɔ a kui̱ tɔp thuaar kui̱ bɛ di̱i̱t. Ŋä la bi mɔk thul cieŋ yɛr kɛ go̱ ja̱ŋ. Duac rɔɔd wä kɛ yaw yɛn bi loth tieŋ yɛr thɛr nyaak ku laŋ ket. Ɣän ya yɔc kä car kä pi̱i̱th ɣän tɔ̱ɔ̱r gɛɛdɛ. Piɛth ɛn ɛ wi̱i̱ nyaatɛny kän ca nyimä na kui̱ tɔp thuaar kui̱ bɛ di̱i̱t. Piɛth ɛn ɛ wi̱i̱ yɛr nyaatɛny kän ca nyimä na thok juɔ̱kni nya nyɔɔdäär. Col käŋ mi ɛ kɛn ɛ thiɛp kɛ nya̱a̱ ji̱ ruäär. Ɛn jɛ nɔ ba bi jiök ni ji̱ mal. Ci lɔcdä tɛth kuäär. Thank you. Ci salute. Ci lɔcdä tɛth. Mi ku loc tɔ̱ɔ̱c. Thank you, thank you. Gɛ kɔn ɛn a dɔk a kä nyuaŋ jɛ käny ɛn a leek. Dhɔran kä bi tiw kä bul ciol gɛ a kap ɛ ciaŋ ɛn wal. Liɛth da yɛ jɛn ya kɔa. Na kɛ wut ni ti buɔ̱m buɔ̱m gal wa kɛn tɔɔr. Kɔr ja gar juŋ kuɔl i̱ di dɔaar thok yɛ wee that tok ko̱o̱r kä kalany li̱th. Wee nɛn i̱ cap rual yɛr jɛn kuɔ̱ŋ ga̱a̱c gɛ a kɔc kɛ dɔ̱ i̱. Yɛ wee gɛ a kɔc ɛn ɛ dɔk a kɛn nyuɔ̱ŋ ji̱ käny ɛn lëë. Dhɔran ɛ bi ti wä bul ciol gɛ a kap yɛ ciaŋ ɛn wal. Liɛth da yɛ jɛn ya kɔn na kɛ wuni ti bum buɔ̱m gal wa ɣɛn tɔɔr. Kɔr ja gar juŋ kuɔl i̱ di dɔaar that tok ko̱o̱r. Ɛ kalany li̱th. Wee nɛn i̱ cap rual yɛr jɛn kuɔ̱ŋ ga̱a̱c. Mun da yɛ mun gaw raan a mun gɛ kɛ jay lar jɔɔr thi̱n. Wee man i̱ wan ŋɛn dɛŋ loth ciem yi thil kuoth ya kɔ mun biey. Wee nɛn i̱ cap rual i̱ jɛn kuɔ̱ŋ ga̱a̱c dɛn tɔ̱a̱ŋ i̱ kuɔr mun. Kuɔr i̱ la mun a muɔn jɔɔp i̱ kiir cɛrɛ rɛl. An kuäär la mun a muɔn jɔɔp i̱ ker yɛr a rɛl cä mal la cu. Ci rɔw thil cieŋ waŋ kɔn kɛ kɛm kɔl. Dɛn tɔ̱a̱ŋ wä kuäär muɔnɛ. Kuäär la mun a muɔn jɔɔp i̱ ker yɛr a rɛl cä mal la cu. Ci rɔw thil cieŋ waŋ kɔn kɛ kɛm kɔl. Kɛ thiɛ kuäärɛ mɛ leny tɔ̱ɔ̱r. Kuan a thil ruɛt kä ma judak. Ɛn cam nuɔɔri te go̱rä mun ya mu cuɔ̱ɔ̱ŋ yan kɛ kac. Cap ji̱ nu te go̱rä mun ca mu cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ yan kɛ kac. Jupɛ yɛ lo̱r ror waw ga̱a̱c. Bä rɔɔd yuɔk raar yɛr kɛ biɛ nya jäl kä cap te nä kɛ ga̱a̱c tut ya̱a̱ŋ car nuɔɔr kɛ kui̱ gankun. Guɛyɛ Libya. Ɛn tɔ nyiee kɔn kɛ dhɔl kɔn. Tɛn tɔ̱a̱ŋ i̱ kuɔn muɔnɛ. Kuäär la muɔn a muɔn jɔɔp i̱ ker yɛr a rɛl yɛ ma la cu wi̱i̱ rɔw thil cieŋ waŋ kɔn ɛ kɛ kɛm kɔl. Kɛ thiɛ kuäärɛ mɛ leny tɔ̱ɔ̱r. Kuanɛ i̱ thil ruɛt kɛ ma judak ɣän cam nuɔɔri te go̱o̱r a mun ya moc cuɔ̱ɔ̱ŋ yan kɛ kac. Cap ji̱ nuuk te mɔ go̱o̱r a mun ca moc cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ yan kɛ kac. Jupɛ yɛ lo̱r rɔɔd waw ga̱a̱c bä rɔɔd yo̱o̱r raan yɛ rɛ biɛ nya jäl la ca te nak ɛ ga̱a̱c tut ya̱a̱ŋ car nuɔɔr ɛ kui̱ gankun. Guɛyɛ Libya. Ɛ tɔ̱ nyiee kɔn ma dhɔl kɔn kɔar ja̱a̱ yɛ li̱w yɛr gɛ ca nyir baŋdɛ. Ci liaadɛ jiɛ yɛ ga̱a̱c da̱ŋ ku la̱a̱n duɔth. Ram mi nuaar mi li̱w tiɛm liaadɛ. Ci liaadɛ jiɛ yɛ ga̱a̱c bi̱m liɛp. Ram mi nuaar mi li̱w tiɛm liaadɛ. Ci liaadɛ jiɛ yɛr gɛ ti to biɛl. Ram mi nuaar mi li̱w tiɛm liaadɛ. Cu liaadɛ jiɛ yɛ dhuɔr ndɔŋ kä nyuɔ̱ŋ. Ram mi nuaar mi li̱w tiɛm liaadɛ. Ca kɔn a baŋ ji̱ ciɛɛnda jiɛ yɛ rɔw rɔ nyun tɛth lɔ cueer i̱ wecda. Ca kɔn rɔal inan thɔt jɛny mun ɛ wiak go̱o̱r cia no̱o̱ raar. Ca yar gɛ daar ɛn thulu cɔn kɔɔdi. Mi yan a thuk ɛ cin dan yan thuɔ̱k. Kuay diaal yi thuɔ̱k yi ŋuɛ̈ni diaal thuk. Ɛn gaat yi thuɔ̱k ci rɔw thil cieŋ. Kä yi rɔw thil ɣɔk nhial guiey kul. Cɛ wi̱n a yi kuey tɔp cien dan yan ɣän ley. Buɔ̱m buɔ̱m diaal yi thuɔ̱k ya ga̱a̱c tut nyɛ ya tip yan luɛŋ. Kɛn irɔl kɛ kɛ näk riek ma cɛ dɔl ma gɔɔ ga̱ny baŋ. Bɛ rɔl la lar tiŋ ga lɛr jɔɔr. Lar ga lɛr jɔɔr ite ya naŋ ɛ lɛr jɔɔr yɛ naŋ kui̱. Ya duɔth ben tiw nyam bil ca ŋɔk. Ɣä duɔth ben tiw nyam bil ca ŋɔk. Ai, we are we. Ɛ lar ga lɛr jɔɔr ite ya naŋ ɛ lɛr jɔɔr yɛ naŋ kui̱. Ya duɔth ben tiw nyam bil ca. We are to, we are ganda rɔ. Gua. A ci ruec. Ka wiaa mi gɔaa jɛn wiaa la kat kä a iwä ni ciaŋ kɛ Uganda ni. Nyɔk kä rial kä bi cu gam. Yɛ dä kɛ rɛ ni ni nyina te ta dä di. Aywa. Ci gul tɛth tɛth. Yi la jɛ tɛth. Ɛn a jɛn. Thank you. Ɛn a gua dala wuɔm ni ji̱. Ɛ ci lɔcdä tɛth ɛrɔŋ ɛ. Gua gua. Bi ku loc tɔc, thank you. Oh, tëë ram mi dɔ̱ŋ go̱o̱r bänä. Okay, bek. Ɛ kä ji̱n ni nyagua. Ji̱ ram a go̱o̱r bänä ci cɔl kä ci bä. Nyɔkɔ. Kä ma ci bä. Nyɔk ben nyɔk, okay. Yeah. Ŋa nya bar, ɛn jɛn. Aw yɛ wee nya bar. Kutɔc, kutɔc. Kiɛ dɔ̱ŋ dee nya bar ɛn nhɔk kä bɛ ben kudu. Bɛ yi ben jek. Li bɛ mɛr. Ai. Ciɛ cɔl cuɔl cɛ mal ɛn ni gurɛ. Ah, mal, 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 cɔ ja. Nya cɔr ɛn gurɛ jɛn bä kä mɔ. Cɛ lɔ yi dɛ wä kɔ lɔ. Okay. Nyɔkɛ, nyɔkɛ, tɔr, tɔr, tɔr. Cɔk ɛn cin mɔ kɛn politician ba kɛ tɔr mɔ. Ci lɔcdä tɛth. Okay. Ya wee di na. Ɛ wee kɔn ya dee la kuany kuɔth. Ya dee la kuany ran. Kɔn kuany kuɔth ya dee la kuany ran kɔn wä ri bo̱o̱th din liep yi kuoth rɔɔdɛ ri jath thiɛp bä loc wi̱i̱ ri jiö do̱r duel. Ya kɔ juɔc dɔɔr wi̱i̱dan ni te liɛth ku tol a buɔth le ye tuɔri a nyaŋ kiɛn. Ci gueen a jiöör a idɛ kɛ luuth kɛ ŋany. Ka ka̱a̱c raar ka kec bal ka guɔ̱ɔ̱c ni kueeny a muny muny ta̱k kɛ rul inya juɔc duɔth piɛth a gaat a kɔc lɔc kuɔth. Ka rɔ col ga̱a̱c ka rɔ di col riɛk nyɛ luaŋ nɔ a kuec tɔp thuar kuec bä di̱i̱t. Ŋa la bä muk thul cieŋ yɛr kɛ go̱o̱c ja̱ŋ. Duɔ̱c rɔɔdu kɛ yaw yäŋ bi loth tieŋ yɛ thɛr nya kulaŋ kɛ di den ya yɔc kɛ car ka pi̱i̱th ɣän tɔɔr gɛɛdɛ. Piɛth ni wi̱i̱ yɛ nya tɛny kɛn ya nyi ma naac. Thok jɔ̱ŋ ni nya nyɔɔt däär. Col kä ŋämi ɛ kɛn thiɛp i̱ kä nya ji̱ ruäär. Jɛn. Ci lɔcdä tɛth nya thiɛp ɛ kuoth nya la kuoth ɛ nya dic. Mɛn ɛ köökä. Nya mal kä bä köök. Kä nya ku köök. Ku köök. Ɣän ci köök cɛ thil nyɛ luak cɛ ŋuɔ̱t cɛ käp ci köök thil. Duɔ̱c rɔɔdu kɛ yaw yäŋ bi lo̱o̱ tiɛɛŋ yɛr pɛr nya kulaŋ kɛ di ŋän ya yɔc kɛ car ka pi̱i̱th ɣän tɔɔr gɛ̈dɛ. Piɛth ni wi̱i̱ nya tɛŋ kɛn ya nyim kɛ na thuk jɔŋ ni nya nyɔ dɛr. Ciöl kä ŋämi ɛ kɛn thiɛp kɛ nya ji̱r wäär. Ciöl kä ɣä wur mi ɣal ɛ jal kɔŋ. Kɛ gua̱a̱r ɛ thiɛp kɛ maar ɛ nya ji̱r wäär. Kɛ maar. Cɛ thɛ köök ɛ puc ɛ dun ɛ kua̱ biɛ. Cɛ ca. Tɛdi nyi man thu dan. Tɛdi nyi man thu. Jɛn ta̱a̱ dɛ nɛ muɔn, jɛn ta̱a̱ dɛ wä ni jɛn kɛ wä. Cɛ ka jol jap. Ɛ ca lo bɛ nyɛ yey. Ɛ duth ɛ nyɛ yey. Ɛ yey ba rɔy bul. Nya cuɔl ba kam. Mi yɛn nhɔk kɛ yɛn nhɔk. Ɛ bul a nöp rɛw. Lo nya kɔŋ ca pin. Pua̱r a bul kua cuɔl. Duɔ̱c ni ŋa dɔm ka tueth. Duŋ ji̱ tueth dee yoc. Dee yoc yɛ ɛ dieny. Ɛn lum dee nɛ ŋuɛɛt. Ɛn lum nyiri yɛ ŋic. Ɛ lum ɛ nya cuɔl ta̱a̱ŋ. Kä nya cuɔl ba kam. Kä nya cuɔl ma cäk. Ku ror ma wum cu. Nya buɔr cuɔl yäŋ lum. Ta̱a̱ ɛ diw mi di̱i̱t. Ɛ yi diw ya ja̱a̱k. Diw dal ruɔr ga̱a̱c. Duŋ ka̱ŋ ɛ yɛn dee ben. Kɔn ɛ nyɛ mur ma kir. Ta̱a̱ kɔ ruacda ma gul. Ma ya gaŋ nɛ nan. Inan gɔc ruɔr duɔ̱ɔ̱r. Buɔy ni ci warar. Bi rɛ wee gan baŋ. Araw ji̱ kä mi̱r nyal. Cäŋ dɛrɛ ni däär. A kɔn nɛ biɛl jɔak. Bi kuɔn nɛ ni jäny. Ram thil rot yaŋ. Wi̱i̱ kɔc luɔɔdɛ kɛ nyäl biɛl. Cɛ luɔɔdɛ pua̱r wi̱i̱ rɛɛl. Ca lom ɛ nyut te. Ɛ nyut te ri yɛ lom. A wi̱i̱ a gua̱a̱r ni la. Kual a wi̱i̱ a gua̱a̱r. Oh. Yeah. Ɛ jɛn i̱ caŋ lum ɛ nyut te, nyut te ri yɛ lum, nyut te ri la maar. Wi̱i̱ a lum ɛ nya yɛ, yɛ duth ɛ nya yɛ, nya yɛ ba rɔy bul, nya cuɔl ba kaam, yɛ nhɔk yɛ nhɔk. Ya bul a nöp rɛw, lo nya kɔŋ ca pin, pua̱r kɛ bul kua cuɔl, duɔ̱c ni ŋa dɔm ka tueth, duŋ yɛ tueth dee yuc, Dee yo̱ yɛr kɛ dieny. Ɛn duundɛ nɛ ŋuɛɛt. Ɛn luɔm nyiri ɛ ŋic. Ca luɔm ɛ nya cuɔt tɔ̱a̱ŋ. Nya cuɔl ba kaam. Kɛ nya cuɔl ma cäk. Kuror ma wum cu. Nya bor col yi̱ŋ alum. Ta̱a̱ kɛ diw mi di̱i̱t. Mi diw a jɔak. Diw dɛl ruɔr ga̱a̱c. Ŋa̱ŋ a yiɛn dee ben. Kɔn ɛ nyamur ma kir. Ta̱a̱ kɔ ruacda ma gul. Ma ya gaŋ nɛ nɔn. Inan ɣɔ tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r. Buɔy ni ci waraar. Bi rɛ wee gan baŋ. Araw ji̱ kä mi̱th nyääl. I̱ cäŋ dhɛrɛ nɛ däär. Kɔn nɛ biɛl jɔak. Bi kuɔn nɛ ni jäny. Kä ram thil rot ya̱a̱ŋ. Wi̱i̱ kɔc luɔtdä kɛ nyäl biɛl. Cɛ luɔtdä pua̱r wi̱i̱ rɛɛl. Lom mɛ nyandiɛn jɔak. Luɔtdä pua̱r wi̱i̱ rɛɛl. Ca̱ŋ lom ɛ nyuut te. Ɛ nyuut to̱o̱d cɛ lom. Nyuut to̱o̱d ɛ maar. Wow. Thank you. Ɛ nyam bä laŋ ɛn wen. Ka tuan dee diwa. Nyɛ kui̱ patit kui̱ yɔ tuŋ ni. Nyɛ kui̱ yɛ lom. Kui̱ adun a wai wai ma. Nyɛ kui̱ yɛ lom. Wei gɔ, ra, ra, nyɛ kui̱. Cɛ lom. Nyɛ kui̱. Yɛn cɛ thuɔk, cɛ thuɔk. Gua, ɛ jɛ ria kɛ rɛ, rɛ kui̱ a te ba. Cɛ lom ɛ tɛ. Anything dit cɛ gua. Ɛn kɛ piɔm thin a mɔc kɛ min. Ɔ, kä moc rɔ kɛ min. Yɛ gɔaa kä yɛ min an jɛ. Cɛ lɔ dee cɛ gɔaa. Nyɛ kui̱ yɛ jɛ lom. Nyɛ kui̱ yɛ jɛ lom. An kui̱ gɔaa. An a ra nyɛ kui̱. Cɛ lum na rɔ do pay jɛ. Lum dee cuɛ wu pay ŋuɔp. Ca ka thar. Bɛy, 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 lum dee cuɛ wu pay ŋuɔp, yɛ ka thar, bɛy, bɛy. Nyɛ ma, nyɛ ma, bä kuɔn ɛ ruacdä. Dɔŋ ba wä ki jɛ kɛn gat ya dun nyun nyandu. Thank you. Na rar nyɛ kui̱. Lum na rɔ do pay jɛ. Cuɛ pay mɛr kɛ ji̱ duaar. Ciɛ mar ca ka thɔr. Ciɛ mar. Ram mi wä ka la nyɛ luaak muɔn. Ey. Cɛ dee duaar in thilɛ dee duaar in. Cɛ tiɛk, cɛ tiɛk, cɛ wee ŋui̱. Tɛmɛ luɔt ɣöö ci puakä pi̱w kä wi̱i̱w. Ala wan te a nyiɛ lo̱nyɛ te a nyiɛ a ŋuɔ̱t a kuoth in te. A nyiɛ lo̱ny. Ciɛ jɛ la kuoth wa kɛ liwä. Ai. Ala wan te mɛnɛ wi̱i̱ ciɛ wan kɛ a nyiɛ lo̱nyɛ kuoth. Ai. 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 Nya ji̱n nyɛ luaak. Nyamaar ji̱n a wer ni wi̱i̱ni kurä nyamaar. Thank you. Ɛn ɛ bänä la ɣöö nyamɔ nyimaar mi gɔaa ken ɛn. Gat cɛ yiëë kɔ cɛ kɛ man bar kuec jɛn ciɛ mar kɔ ciɛ nyaŋ. Ee kɔn ɛ col thiɛmä ɣän bi yɛn. Ci salute. Hä? Ci salute, thank you. Thank you so much, thank you. Kun nhial a puɔthi. Ɛn duɔ̱ɔ̱r dee yiëë. Thank you, ciɛ kuac. Kɛ mi tɔ. Nyamaar bä kac raar duɔl lat ni ŋuɛ nyan tic. Ey, lat ni wut inan ni jɛn i̱ bi thɔɔr, i̱ bi thɔɔr kɛp. Jɛn i̱ cia moc kɛ 24/7. Thɔɔr ŋa? 24 hour. General Thɔɔr Gaŋ. Ɔ, rol lun mi yɛn ti ŋuan. Ɛ, kɔn ti ŋuan. Ɛ, kä ni canɛ thuɔk, ɛ ni ba ku lip. Ɛn ni thank you. Go bye. Ɛn ni thank you, mama. Bi ku yɔt kɛ yɔ. Kurɔ gak raar. Cɛ gɔaa ciɛ mar ci lɔcdä tɛth. Arɔŋɛ, arɔŋɛ, arɔŋɛ. Nya thiɛp, thank you, panan. Kɛnɛ kɔn la görkɛ, kä kɛnɛ kɔn in bum na rɔ kɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn gua̱dɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn gua̱dɛ ram mi ci rɔɔdɛ tɔwni. Run bɛ go̱r ɣöö i̱ cɛ rɔɔdɛ nyoth ɛ jɛn ɣɔ̱ tëëkɛ cäŋ bi tuɔɔk. Mi bɛ nyin kɛ kulɛ ɣɔ̱ la̱t kɛ jɛ. Cäŋ walɛ kä ɛ jɛ la guun ŋuani mɔ. Run cäŋ ɛ ji̱n tëëkɛ ti ca rial kä tomorrow thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi bi pɛl. Ba wä liŋ ni ka baaŋ. Ɛnɔ. Duŋ walɛ kä ba ŋa̱c ɛ ɣöö ci cuɔ̱ŋ. Kun tɛmɛ ca na ŋäc ba i̱ guic i̱ dɔ̱ŋ ti dɛr. Kɛ ɣöö riet in ca lar ɛ gökdan i̱ bɛ tekɛ ti kɛ ji̱ da̱a̱r biɛ ŋäc i̱ ji̱ raan da̱a̱r. Kɛ ɣöö raan da̱a̱r ɛ jɛn i̱ ɛ ɣä ca bi liŋ i̱ la ɣän ɛ ruac kɛ kui̱c ɛmɛ. Dɔ̱ŋ ba kui̱c ɛmɛ joc. Thilɛ gua̱a̱p a lɔ nyuuth thi̱n run. Luɔt ɛ ɣöö gɔaa ni ɣöö ba ŋa̱c i̱ ɣä nhɔakä ŋak, kä nhɔakä ŋak. Kɛ ɣöö tomorrow bɛ cua ja̱cdɛ gua̱a̱c cɛ nyuuth thi̱n. Kɛ ɣöö ka̱n ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa i̱ ɛ ɣän ŋa. Nɔmɔ ca lat ɛ gökdan i̱ ca ŋun ɛ dɛŋ tɛth. Ɛ ɣöö bɛ tekɛ ji̱ da̱a̱r. Ca ben gɔ̱r bä guamɛ. A wa ca bä lath kä bok a ca ben gɔ̱r kɛ galam mi ca lar i̱ tëëkɛ nɛy ti ba jiäk da̱r ri tɔ̱ni. Kä cɛ lar i̱ tëë nɛy ti bi thul kɛ jiäk mi gua̱a̱th cop. Nɛy tɔ̱ ti kɛ dɛr. Ala ɣöö ci kär cɔl i̱ kɛ ŋa̱a̱ni. Mi wi̱i̱ wä ti dɛr. Biɛ ŋäc runi. Thili tuɔk. Bä ba tuk i̱ rɛy diɛ rɛy ŋuani a cäŋ bä ti thi̱n bä. Ko ba ŋa̱c cäŋ a raan cɛ bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱ ben ko ben i̱ ŋa̱c i̱ ji̱n ŋa. Ɛnɔ. Cä luny kä duŋ wut kɛ mɛ naan tëë ja̱ŋ ci ruac inin kɛ kui̱ wut kɛ mi cɔal i̱ Wul Luny Tabo. Ja̱ŋ ɛmɔ ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kä kueth ɛ wut mi cɔal i̱ Wukuɔny. Wukuɔny mi la ruacɛ. Wukuɔny mi ruaci. Kɛ thuɔk kɛ ruaci kɛ thuɔk. Kä bi cuɔ̱ŋ ci tetdɛ ca kɛpɛ. Mi guuri ni gɛɛk kɛ gua̱a̱dɛ. Bi cuɔ̱ŋ ci tetdɛ ca kɛpɛ. Wut in da̱a̱n ɛ cɔal i̱ Wul Luny Tabo kɛnɛ ja̱a̱ŋkɛ. Ni ja̱a̱ŋ Salva Kiir Mayardit in jäl kɛ kɛɛl. Cikɛ kɛnɛ kɔn in dee näk nɛy ti cɔal i̱ Tɛɛt. Ɣöö Tɛɛt ka dɔɔr. Tɛɛt ka cuckä. Tɛn kɔn in cam kɛ Wul Luny Tabo ci kɛn kɛ jek. Ci kɛn in dee tëkdiɛn kɛnɛ gɔɔydiɛn kɛ mɛn dee kɛnɛ la̱t ci jɛn in dee kɛ woc kɛ jɛ. Kä buɔ̱m ɛn daan in tekɛ nɛy ti kɔn in ciöl kɛ ro̱o̱ Dɛŋ Tɛth. Ɛ ji̱ la winner. Ɛ ji̱ la winner. Cäŋ ɛ kɛn ja̱a̱ŋ kɛn kɔn tin kul tin kukɛ la ruac. Tëëkɛ ja̱ŋ mi can. Kä ti Salva Kiir Mayardit tëëkɛ run ti 20. Kuäärkä. Kä thilɛ mi jiäkä. Ja dɔɔr baŋ li̱w baŋ. I̱ kɛ ɣöö yiëë ja̱ŋ. Kɛ ɣöö ba Nuääri bɛ näk run bɛ lɔc naath waŋ ba wä näk. Ŋot ɛ thilɛ solution mi ca la̱t. Thilɛ solution mi ca la̱t. A gɔaa ni riet inan in la̱rkɛ. Yɛn Nuääri mi lat yɛn ɛ ɣöö kɔn go̱o̱nɛ ni ram mi jäl kɛ ka̱a̱k. Ɛ jɛ riet inan in bi yɛn win kɛ jɛ. Kä Kuoth Nhial kɛ ɣöö nɛy diaal kɛ nɛy Kuoth Nhial. Ɛ jɛ riet inan in bɛ kä lɔk kɛ jɛ ni kä riet nhialikiɛn ni nhial. Ɛn Kuoth puɔ̱ɔ̱rkä. Ɛ jɛ riet inan in ba ŋuk yiër. Ɛ nɛy ti kɛn i̱ bekä yɛ ti bi riathkiɛn pɛn yiër kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ɛn can jäŋä mɛ bi wä yɛn ɛ jäkä jälɛ kɛ gatdɛ. Jälɛ gua̱a̱th thil mac. Jälɛ baaŋ kä ruaadɛ. Thilɛ mi lät yɛn ɛ jɛ. Go̱o̱r yɛn ram te kakä. Go̱o̱r yɛn ram te kakä cia go̱o̱r ram mi jäl baaŋ mi can mi ci yɛ ci yɛn go̱o̱r yɛ go̱o̱r thom mi kam jɛ Salva Kiir Mayardit. Mi ɛ kɛn bikɛ nɛɛkun bɛ näk. Bi Kuoth anan ɛ cak yɛ ɛ jɛn ɛn bikɛ näk before kɛn kɛ cop kä yɛ. Thilɛ nɛy ti jäl kɛɛl kɛ Kuoth Nhial ti la lar i̱ bi nɛy wecdun thuk kɛ näk. Thilɛ jɛ. Kɛ ɣöö Kuoth ŋäcɛ jal ɛn jäl kɛ yɛ. Kuoth ŋäcɛ kaath ɛn kɔn ɛn cɛ kuany kɛ kui̱dun. Kuoth ŋäcɛ buɔ̱m ɛn cɛ ka̱m yɛ. Kuoth ŋäcɛ ta̱a̱ŋdan ɛn bɛ gääk na. Thilɛ yieŋu kɛ ɣöö bi yɛn ɛ lat i̱ ɛn tɛ̱̈mɛ ni mɛ. Mɛn ci yɛn ɛ ku lat inɔ yɛn ja̱a̱ŋ. Yɛn kumɛ Salva Kiir Mayardit. I̱ bi nɛ yɛ ku näk kɛ jɛ. A ci tuɔɔk kä bi yɛn ɛ lat. Ŋuɔ̱t ɛ ri ruacdun i̱ pan kä jɛ. Ëë lat yɛn ɛ kɛ jɛ. Ɛn ɣöö guenyɛ nɛy yɛn ɣa̱li. Thilɛ ɣa̱li go̱o̱r nɛy. Kɛ ɣöö jäl yɛn kɛɛl kɛ Kuoth in di̱i̱t. Thilɛ ram mi jäl baaŋ. Mi jäl kɛ tetdɛ ɛ thil mac mi go̱o̱r yɛn ɛ. Thilɛ ram mi jäl kɛ köl kɛ mi go̱o̱r yɛn ɛ. Thilɛ ram mi ca ber mi näk yɛn ɛ. Thilɛ ram mi ben ko̱o̱r mi kui̱c ɛ gua̱a̱ jäl kɛ jɛ wa kɛm ni jɛ wër ko̱o̱r mi ca ben kɛp thiäkä mi näk yɛnɛ thilɛ mi go̱o̱r yɛnɛ thi̱n. Cikɛ ta̱a̱ yɛ cia la̱n ni pan kä jɛ. Cua jɛ tok. I̱ bi lɔcdun bi raar kɛ ta̱a̱ŋdan in ci lɛp mɛn ci bo̱o̱l kɛ lɔcdiɛn. Kɛn ji̱ kumɛ Salva Kiir Mayardit a ci tuɔɔk kä yɛ. Yɛn dee jɛndan in jäl kɛɛl kɛ Dɛŋ Tɛth thilɛ yɛ riɛk kɛ mɔ mi lät yɛn ɛ. Kɛ ɣöö kɛ yɛn ji̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ yɛn tekɛ lɛn tɔ. Kɛ yɛn tekɛ naath tɔ. Thilɛ yɛ ŋu kɛ bi yɛn nɛy diaal näk. Thilɛ ja̱ŋ mi go̱r yɛn näkdɛ mi ci jäl kɛ mac. Thilɛ ram mi cia bɛr mi go̱o̱r yɛn näkdɛ bia ka̱n i̱ macdɛ. Thilɛ mi go̱o̱r yɛn ɛ. Thilɛ ruac mi ruac kɛ yɛ bia kɛ thuk kɛ näk kɛ diaal ci ma lat kɛnɛ a ci tuɔɔk. Kɛ ɣöö ŋäc yɛn mɛn ci Kuoth a rialikä kɛ kui̱dun. Wiaa ko̱o̱r kɛ ɣöö ba bä nɛŋ ni yɛ. Wuɔckɛ ni yɛ dhɔrun. Bi Kuoth ala Kuothun. Bɛ gua̱a̱m a kɛthikä. Walɛ Salva Kiir Mayardit jiɛnɛ. Thilɛ mi cual i̱ mal. Thilɛ kɔn mal kɛ ji̱ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ kɔn mal kanɛ lar i̱ ɣöö ba kumɛdan ŋun kɛ mal wi̱ny muɔ̱ɔ̱n thilɛ jɛ. Mal ëë ca ŋun ɛ mal ëë wal. Mal kamdan kɛ jɛ lam ni jɛn ëë ci Kuoth Nhial ɛ gɔ̱r. Mal walɛ kä kamdan ɛ dɔw. Thilɛ mal kɛ Salva Kiir Mayardit mi lo̱k ɣöö bɛ jiɛɛn wi̱i̱ kɔa. Duŋdan ɛ dɔw. Thilɛ mal. Thilɛ mi tha̱a̱nykɛ kä Ga̱a̱dit, thilɛ mi tha̱a̱nykɛ kä Nairobi. Thilɛ mi tha̱a̱nykɛ kä Sudan. Thilɛ mi tha̱a̱nykɛ kä Jubɛ. Nɛy dee kɔn in ti kä Jubɛ kɛ nɛ Salva Kiir Mayardit. Mi ɛ raan a i̱ ɣöö mi ti kä Jubɛ a ka̱n yiɛn a raan Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö ji̱ ɣa̱c ɣöö dee ti kä Jubɛ ca kɛ yiɛn. Ji̱ ɣa̱c ɣöö dee ti kä Jubɛ mi ka̱n raan yiɛn ca i̱ woc lät. Thilɛ ji̱ kä kumɛ. Nɛy dee kɔn ɛ te lätni kä Jubɛ kä jäl kɛ ji̱ ɣa̱c ji̱. Thilɛ ɣa̱c ɣöö mi te thi̱n, thilɛ peace. Wanɛ kä dɔw ëë ca lat ɛ Dɛŋ Tɛth. Wanɛ kä dɔw ëë ca lat ɛ Dɛŋ Tɛth. Kä tiɛɛt ɛ tɛɛt tëë ca ba̱ny kɔn ɛ Dɛŋ Tɛth. Tɛ̈t in kɔn in jäl ɣee wä lony. Bia ŋa̱c a gɔaa ɣöö buɔ̱m ɛmɛ ca wä nööŋni. Ɛn ca lat. A ɣöö ŋɛɛnydɛ bia ŋa̱cni Nuäär. Tiɛtɛ wä lony i̱ benikä. Wä lony puɔ̱nydɛ bɛ̈ɛ̈k rɔɔn ciɛ wä lony i̱ beni. Ŋɛɛnydɛ bia ŋa̱cni Nuäär ɛn puɔ̱nydɛ Dɛŋ Tɛth. Ëë ruac kɛ thok go̱kä. Wä lony ɛ ruac ɛ ba yɛn näk yɛn diaal yɛn Nuäär ɛ tɔ̱ni jɛn puɔ̱nydɛ benikä. Tɛ̈tɛ wä rɔɔdɛ yua̱t kɔɔr wä lonyɔ. Ji̱n tɛ̈tɛ te piny ɛ te ba ŋɔ nyuuri. Ɛ wä lony jäl kɛ duŋdɛ mä di̱i̱t ɛ jäl kɛ jɛ mɔ. A jäl kɛ duŋdɛ mä jäl kɛ jɛ mɔ. Ji̱n tɛ̈tɛ mɔ mɛ pur dhɔrɔ mɛ nyuuri. Tiɛtɛ ni ɣöö ca mut wä ka̱m wä lony. Mut tin duɔth kɛ cäŋ ɛn jɔak. Ji̱n tɛ̈tɛ te gua̱a̱r ɛmɔ nyuuri päl rɔɔd piny. Tiɛtɛ jɛ a gɔaa ram a ti muc dämän ca ka̱mɛ Dɛŋ Tɛth. Ɛ Nuääri wä lɔɔcdiɛn. Ɛ kɛ wä lɔɔcdiɛn ɛ kɛ na̱kɛ rɔ. Köö mi ca ka̱m kɛ. Ɛn jɛɛn ji̱n gua̱n tɛth kä lɔaacɛ tɛth lɔcdɛ mɔ. Ɛ lɔcdu tɛth ɛ walɛ kä biɛ ŋäc run bi lɔcdu jiääk. Ci ɣän thilɛ jɛ lɔaac kä thilɛ kueth kɛ nyaa Salva Kiir Mayardit. Mi ci fail kɛnɛ gua̱n kɛɛl. Ni ɣöö ti Salva Kiir Mayardit. Kɛ 20 year gua̱a̱ mi cäŋ ni duel wal kɛnɛ la̱t. Kä Jubɛ näk ɛn ɛna. A buar kä ɣöö dee rɔ lar i̱ ɣän raan i̱ ɣän nya Salva Kiir Mayardit. Tëëkɛ pɛl pɛl tëë a wanɛ mɛ kä Nuääri. Ti ci rɔɔdiɛn ti ci rɔ wä par luk raan rɔɔdɛ i̱ ɛn i̱ ca a bi ŋa̱c i̱ ɣän raan ja̱a̱n i̱ kä i̱ ɣän Nuäär kɛ ɣöö pɛlɛ. Ɛ cäŋ a ci ben i̱ kuëth bä dee kuëth. But duni ɣöö ɣän ɛ jɛ kuacä luɔtdɛ. Kɛ pɛlɛ cäŋ a dɔ̱diɛn bi wi̱i̱ ni jɛn. Kɛ ɣöö ci ram mi dap kɛ wi̱c cɛ rɔɔdɛ tɛɛ cɛ rɔɔdɛ luäŋ kɛ tɛɛni. Ci rɔɔdɛ tɛɛ kɛ ɣöö ji̱ raan wec. Ɛ jɛn ëë la ŋi̱eec kɛ nyier Amara ni. Kɛ nyier Amara mi cie thiec bɛ jiök ɛ ɣän Amara. Bɛ jiök ɛ cien ɛ go̱r. Kɛ ɣöö guiɛ jɛ mɛn tekɛ jɛ di̱t mi ɛ ji̱ Nuäär bi rɔ lar i̱ ɣän Nuäär. Bi rɔ lar i̱ ɣän nyɛ nɛn ti naath. Ba guɔmɛ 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 guɔmɛ. Mi bä kar ku kä gɛɛ bi lar i̱ yes ba thi̱n. Ɛ ɣän yɛn Nuääri bi ram mi rɔ̱diɛn jiök i̱ cien a go̱o̱r ti nɛmɛnɛ ko ɣän Nuäär. Ba i̱ cu lo̱k ko ji̱ Nuäär. Ba i̱ cu nhɔk ko ji̱ Nuäär. Ci rɔɔdu bi tɛ̱̈ɛ̱̈ ɣeec ɣä. No. Bi rɔ lar i̱ ɣän Nuäär. Mɛn bia ŋa̱c yɛn gat i̱ diaal ɛn kɔn ɛ te kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Bia ŋa̱c ɛ ko̱k ɛ gɔaa yɛn thilɛ mi lät yɛn ɛ kä Nuääri kä Ja̱ŋ thilɛ mi cɛ lät kä kɔn. Ni kä Nyanya Wan. Ni kä kumɛ Abel Alier. Cɛ lät kä kɔn gööli gööli gööli. La yɛn näk kɛ bɛ yi näk bɛ yi näk bɛ yi näk cɛ lät kä kɔn gööli. La yɛn näk kɛ cie mi bɛ yi lɔ moc kɛ lat thilɛ duɔ̱ɔ̱r moc ɛ ji̱ lat kɛ jɛ. Mi cɛ i̱ kɔk ɛ walɛ run bɛ i̱ lɔ nyɔk ɛ näk ɛ la jɛn. Kä thilɛ kar ku bä ti bɛ lɔ lat ti bɛ lɔ lat i̱ ciɛ lät kä lat pan thilɛ. Thilɛ jɛ. Ɛ ciɛ mi dee kɔn Ja̱ŋ guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ kä cɛ kɔn moc kɛ nyuuthni ti tiani. Cäŋ a jɛn wut ëë cɛ kɔk in näk kɛ ŋut yɛt kɛ ci ŋut cɛ dec bi naŋ. Puɔ̱nydɛ a jɛn kök ëë cɛ kɔk ɛ mɛth kɛn ɛ kar kɛ lɔ gɔ̱a̱r. Ɛn puɔ̱nydɛ Abel Alier kɛn ɛ wut ɛ ma cɔl ɛ bɛ jiök i̱ bir. No̱o̱ni karku bikɛ lɔ gɔ̱a̱r thilɛ jɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi cɛ lat.